I've seen you. I've patrolled these empty thoughts before, but I'm fixed now on the cure. I'm holding on to the last rock on the mountaintop, and I'm begging for your love. Do you remember the type of folk we used to be, and the simple souls we used to see? Do you remember a fallen man with no escape? It seems he lives in yesterday. If you play it away, well, I forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before. I see the dangers, baby, I'm not crying over you. There's no point denying we're through, 'cause baby, I'm not crying over you. There's just shit that I've gotta do, so I'm not crying. Just sleeps away at a meager forest break, and I'm quite sure, like a human chess piece I've been playing, you're coming back for more. Do you remember the type of folk we used to be, and the simple souls we used to see? Do you remember a fallen man with no escape? It seems he lives in yesterday. You play it away, well, I forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before. I see the dangers, baby, I'm not crying over you. There's no point denying we're through, 'cause baby, I'm not crying over you. There's just shit that I've gotta do, so I'm not crying. Baby, I'm not crying over you. There's no point denying we're through. There's just shit that I've gotta do, so I'm not crying. I know where we can go. I know where we can go, and it's all you and me. We're
I know where we can go, where the sunrise lasts forever, and it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get lost with me. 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 Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Siemanko, witam was serdecznie. O kurde, jednak. Jednak coś kamerka zaś mi nawala. Witam was serdecznie. Dzięki Chris za donate'a. Cieszę się. Widzę, że tam Mr. Black jest. Też witam serdecznie. Zaraz zaczynamy i na to pieprzono. Filtry no ustawia. Nie tego. Tutaj UK, kluczowe kolory. O, i teraz powinno być chyba wszystko dobrze. No i nas widać, także zapraszam do oglądania, do grania, jak tam chcecie. Dajcie znać znajomym, impreza już jest. Już zaraz się podłączą mikrofon, żeby mnie słyszeli. No, kociki, jest live. Już włączę. No. Tak jest. No, dobra. To już was słychać, możecie dalej te głupoty go dać. Zaproszenie mnie ktoś posłał? Taka cisza, 3 godziny takiej ciszy. A, 3 aż. A czemu nos jest Nie, inaczej? tak Co wy to robicie? dobijaj do nas, To ja. nie godaj. Dobijaj i gramy w wojnę. A, we wojnę. Nie, serio, bo muszę tego, zadanie zrobić dnia, wiesz? Tak, Dostanę Panagro. paczkę, która będzie. Szybko biegnę? Pa. No. Dobra, Nanek zapalam, poczekaj. Nanek. To ładuje mi się zaś wszystko. To dobra. Au. Ładuje ci się jeszcze? Czekaj, nie wiem czy że... A wziąłeś ten? Wojnę? W białym kasku. No poczekaj, załadowało ci się? A. Czekaj. Ale Nanek jaki ma poziom? Dobra, 42, dobra. kurwa. No, Ej. On już taka Wow. ostra dupa, że... widzisz to. Widzisz, a nie grzmisz. A Ruda pierwszy poziom. Tak kurwa, kupię grę dopiero. A zaraz będzie na pierwszym miejscu. No. Wybrałeś to już, Nanek? Tą wojnę, czy A co czy- tam? To ja Czemu wybrałem. to wybierasz? To ja Nie, wybrałem. dobra, Nanek. Dobra, jest okej. Operacja Neptun, wybierajcie, głosujcie na to, Operacja Neptun. Bo to jest Normandia. Okej, dobra. Eldorado, witam Dobra. się. No, Eldorado. Siemanko. Dziękuję za To donację. A, Dziękuję serdecznie. No i ci Ja i to widzisz, pasuje zaraz wyjść ci ta teraz, donacja nie? pokazała Pasuje na wyjdzie tym, tak nie? Eldorado. Aha. Wychodzimy czy jak? No.
Ale na co? A dobra, za późno. A nie, wychodzimy bez... A nie, no dobra, wstało już. Ja już wyszłem. No to kół. Haj wyście wyszli, A, ja tu dobra. broń. To się wydobi jeszcze od nas. No. A jak to zrobić? No Tego, po co się, kurwa, z- powiedz? Się powysykuję. Wyście są szczerzy, nie? No, i to ból. Ale ty zapominaj, kup tego psa, żeby mieć później tego pochować. No. Mnie pochował ten, kurwa, pies od Tomka, ten, kurwa, ten co mu pałę robił. Ten stary świn, Kurwa, tuchy, kto wygląda? szpetny. Aha, coś to kurwa live, nie zapomniałem. A, no. Zaatakują z przytłaczającą siłą, ale nie mogą Ale zwyciężyć. się podnieść. Trzymamy tę plażę. I taka cisza do 4 Broń. rano. O, Ją tu dzień bronić? dobry, do widzenia. Weź Tomek, Borotomek, Eldorado dobijajcie tego przed tego, przed, no. No dobijam, No, się dobijam. I tak samo te siły dobijaj. Wroga! Bo Ale możemy dobijaj. sobie. Jesteśmy No po. jak, no żołnierz kurwa i dobijasz na mnie, wsiadasz i jedziesz. Żołnierz i co? Kurwa, what? No i na mnie wchodzisz, no znaczy, Na ty chodzisz. Ale no Połóż się na nim, nie? Na niego się położy ten. A ja swoich zabijam czy ten? Nie. A my gdzieś indziej wpierdalamy. Nadlatuje wrogi rzut! a ty, Eldorado dołączył kurwa, no weź dobijaj kurwa, nie pierdol. No ale gdzie dołączyć? Mecz publiczny? No kurwa siwy, żołnierz wchodzisz, żołnierz kurwa i znajomi klikasz na mnie, dołącz. Tak. Atakują nasz bunkier! Pozostało jedno miejsce wolne. A. Kurde, ja bym potrzebował... Pozostało i jedno miejsce wolne dla ciebie. Maja jest. Wróg O, przejmuje nasz A Eldorado, ty Fajnie wrosłeś tutaj. już do nas? A jest, No, jedna. no to super. Co siwy masz? bunkier padł. No mam, dobra, a to nie gracz, tylko ten. Janek. Nie można dołączyć do sesji gry. O to z imprezy dobi. No przez imprezę w grze. Borę, przez imprezę tego, normalnie dobi. Ruda, to weźmy tu trochę ten cel stracony, ja tylko. Czekaj, Okej, nie wiem dobra. gdzie mam się wrócić, kurwa. Musimy Może obronić dobijasz? naszą łączność. Ja, ale Kaja mu... Trzymajcie wroga! Co to jest za promieniowanie jakieś? No to musisz uciekać, mam się wycofać. Muszę Włącz, też... nie plecy. można połączyć się z hostem. Rzut nadlatuje! Próbuj do oporu się dobijać, bez kurde miejsce wolne. A nie to namek. Broń. No ja. I co ja tu mam robić, mi powiedz? No kurwa, bronić namek, wygrać. Ja w to jeszcze nie gram. No bo ja też nie grałem w Wara jeszcze. No to jest włączyć. Tracimy łączność! To weź wyłącz i włącz grę, bo miejsce wolne jest No na pewno. już. Niszczą nasze radiostacje! O kurwa. Kurwa ten. Jak to się tu dzieje? Ale się rozpierdol w ogóle. Ale ten tryb jest spoko, kurde, tylko trzeba taktykę grać. Sprzęt! Zostało nam tylko 5 sztuk! Zniszczyli radio! Zostały tylko 3! Niszczą nasze radiostacje! A jak nie, to najwyżej wyjdziemy i na nowo Zniszczyli dobijemy. nasze środki Nie, łączności! Kurde, ubił mnie. Wycofać się i bronić dział! Nie mogą zamilknąć! Jakieś to dziwnie się gra. Dziwnie, no bo tak na pałę wyniesz, dlatego dziwnie. Rzut nadlatuje! A Nanek, pamiętasz co gadałeś ostatnio? Co? O tym? O kamperowaniu? A cię wczoraj widziałem na YouTube i co? Kto kamperował? Ty! A Miotacz płomieni gdzie ja gotowy tam? do Co ty użycia. tego do głupot? Tomek, potwierdź. No, dzisiaj go oglądaliśmy. No, dzisiaj żeśmy w robocie oglądali. Tak, Nie oszukasz. Trzymaj się, się celu! Kamperowałem. Słaniam. Ja się Aj, dobra, chowałem, zajęte już. kamperowałem. Jakiś frajer, kurwa, wbił się I w swoim nosie. Kaja mam tym ogniem walić w nich. Ciszę, sesja jest pełna. A to spoko, to jest. Ej, ale mam problem Kamil z tym, kurwa Na z naszym dziale celowaniem, nie wiem pomocy czemu to. Rozbroić! Ciężko się celuje, Broń- Yo, Kończę yo, naszych Ginter, dział. yo. Mr. Black. Dobra, bo oni nam zabierają punkt, padnie, kurwa, co wy robicie? Murzyny bambo. biegnę. I co, na czerwonym mam Nie, lecieć na na B, ja? No kurwa, trzeba rozbroić chyba, nie? Kurwa, tak, bo rozbroiłem. A ja w to nie grał.
Nanek to w Battlefield, coś takiego, kurde, przejmij, podłóż bombę. Idź na A. Ale strzelają do mnie, no to co Kurwa, Kajto tył. mam co przejąć. Idę. Kuźwa. Jestem. Odeprzeć ich! Dobra. Bronić dział! Ja pierdolę. To jest fajny tryb ci powiem w tym kodzie, co Jest, zrobić. jest. Super, O. super. Dobra, No to trzeba się... Trzeba wejść, co nie? Do czego ja tu No, muszę to strzelać się mi podoba. powiedz? Frajerów. Granaty. Do dziadka Mroza. Ale nie dojebał ludzi. Bomba wybuchła! Działo już więcej No nie to ja was wytrzyma! oglądam i tak i tak. Wróg podłożył Siwy. bomby wybuchowe. Rozbroić Dobra, je. A. Idę na A. Anek. No. Ale tu mu przeleźć, Dobra, tu panie. ani przeleźć nie idzie. Dobra, dobra, osłaniaj. Kuźwa. Osłaniaj. Kurwa. Anek. Nanek, mamy piwo Co? przejść. A tak ja ci będę gadał, bo ja cię oglądam, teraz ja Zniszczyli ci jedno będę gadał, w strzał. którą stronę. Brońcie Ja na wschodniego pewno. stanowiska! To jest No to minuta, uważaj. minuta Granat, spóźnienia. granat. Granat. Lewy był. O, leżysz. Kurde, dostałem. Dobrze jest. Albo pany, Kurwa, albo pany, w co możemy zagrać, to znajdź i zniszcz ten tryb z bombą. Podkładanie bronienia. Ja ten. Będzie... Będzie w sam raz, kurde, Ej, na czaisz? skórze, nie? Nie, Co ty na to? Jaki płomień. nie. Czekaj to na A. Bo Plecy, jak, plecy. kurde, mamy kilka osób, to faktycznie może w ten tryb zagrać, nie? Taktycznie, kurde. Bomba wybuch! Nasze działo więcej Nie wiem. No możemy, nie? Odepchnąć Ja ci wroga. powiem to Bronić jakoś go. nie przekonująco jest. Fajny to jest kozak. No przynajmniej wiesz, Po lewej, jest coś co Nanek, robić, no. nie? O nie, tylko kurde biegniesz na pały, kurwa i ładujesz, nie? Się możesz nie że skampować, ale też się przyczaisz na kolejne. Wracaj do walki! No ale czemu ja tu dalej nie mogę iść? Obca ich jeden, wybić. jeden rozpierdala. No, Nanek, teraz go zabiłeś. Ja pierdzielę. Ale za Ej, tobą też powiedzcie nie. czy... Czemu jest czerwony, nie mogę go włączyć? Rozbrajam. A ty rozbrajasz, dobra. Bomba Mr. rozbrojona. Black, jedź Patrz. pokoda, jedź pokoda, my Sami. czekamy. My dzisiaj do rana gromy, tak. Dobra, siwy dobijaj teraz. Rozbroić Rozbrój. ją. Idę na A. Ja muszę chyba broń jakąś wnieść, kurwa. O kurwa, się wy- na ich jest. A nie, dobra, jakiś rusek dobił siebie. Artyleria została Dobra, rozpoczęła się wiecie co, dobra, wyjdziemy z tego i zaprosimy na nowo tego siwego. No. W tym DLC ma być fajna ta. Czekaj, wyjdźcie z tego, jakbyście mogli. Ale mnie dojebał. W DLC będzie ten, nie? Trzeba będzie tego kurwa jeńca, czy tam tego Francuza odbić. Ale dostał. Oj, oj, oj. Dobra, widzę, że... Wyjść całkiem? Mm. Tak, nie wywek wyłącz całkiem. konsolę, Siwego rozumiesz? zapraszam. Teraz niech dołącza się, wyślij mi to zaproszenie. Dobra, nie, to Eldorado? jesteś. Eldorado Ty też jesteś, nie ma, widzę. Eldorado, ty jesteś tu w tym? Nie, weź Eldorado, zapraszam, poczekaj. Igor się zapraszam. Dajcie dobra jakieś. Już idzie. Siwy dostałeś, dobra? Jeszcze nie. Zaproś się tam ludzi. Dostałem. Zaproś Nie, się. nie, nie. Czekamy się. Siwy, nie płacz, dobijaj. Ale nie przyszło mi, Czym bo więcej, jestem tym normalnie lepiej nas. gram. No to wyjdź z tego. O jest, dobra, Dobra. jest. Dobra, dobijaj. No to jest. Alright, już lecam. Nanek, No, godaj. ja mam taka prośba. Przeblecz ten biały kask. Albo go na czarny. Dobra, to zagram ten tryb, znajdzie zliczny. Nie, no, Kurde, aś mnie żartuję. teraz zagrzał. Czekaj, bo Żartuję. ktoś mnie teraz Nie zagrzał. no, żartuję. Kaj to jest? Żołnierz, Żartuję. twarzy, hełmy. O ty świnio, o. Żartuję. Poka, jakie masz. Ej, czemu ja tam tych berecików nie mam? Siwy, ty wyszedłeś? No gdzieś A. mnie ładowało, ale nie wiem gdzie.
A gdzie ty siwie? To by cię waliło. Daj mi jeszcze raz te zaproszenie. Siwy, co Oj ty Boże. robisz? Co to odpierdalasz? Ja przepraszam, ale on kurwa nacisnął kółko niechcąco. Siwy, grasz kurwa ponad 200 Ej, a godzin powiedz w koda mi, a i jak idziesz kurwa do nie wiesz kibla, jak też się... się mylisz kółko i trójkąt? Też, czasami. Prawda? No. Wchodzę i taka stara baba mówi, no kurwa, to nie, kurwa, nie damski. A jak młodo, to nic nie ja na mówi? kutaka. Ja mówię, chuj mnie to wchodzi, ja na kutaka. Słyszysz? Jak młodo, to nic nie mówi? No. No. Jesteście? Tylko bierze. Bierze bilety kasuje. Za 2 złote. Kamil, Arek. Na, No dobra, jesteście- Nanek jaki beret ma kurwa. No jak się ci Kamil nie Danek, podobał no. do beret, to się terapał. No stary, no teraz to szacunek, nie? No normalne, no. Mogę iść z tobą na wojnę, nie? Narek, kurwa, ty bez Teraz ja. Teraz Nanek, wygląda jak prawdziwy Nanek, widzisz jaki masz tryb? Jaki tryb? Rzuć na mapę. Dajcie mi niszcz matę. Dobra. Prawie kurwa jak Predatora. Dobra. I się Co pomsza. tu mamy robić? Mamy strzelać do nich. Biegnij do B, biegnij do B. Nie biegnij do B, tylko to masz takie Counter Strike'a, czyli kurwa taktykę Nanek, a nie na pole. Dobra. Toś teraz, To Fajnie, snajperkę fajnie, może bo trzeba można- wziąć. Kamil, toś teraz sam. Kamil, ja osłaniam. Nie, ten tryb jest fajny, bo może ludzi fajnie trollować. U tego ninja oglądałem. Tu jesteś. Ale mnie dojebał. Ruda. Ruda wyjebała już. A to później... Ile trzeba czekać? Długo? No, do końca rundy. A minutę, ja pierdolę. Kurde, ja myślałem, że ten... Że się ogląda zaraz. Kurde, ubił mnie. Ja się nie bawię. Kurwa, dopadł mi. Ale Runda przegrana. Ojej. no fajnie, fajnie. Mi się to Super fajnie. Super fajnie. Teraz Taka szluga. A patrz na Nanka, taka szluga. Super fajnie. Jak na budowie, cześć? To jest taki gościu na budowie. Super fajnie. Dobrze, kariera na budowie zrobił. Zniszcz ich amunicję. Będzie, że teraz Nanek pokaże swojego skilla. Nie, no co ty, nie o tej godzinie. Ej, tam jest, dobra, Ruda. Dobra i idziemy za tym kolesiem na. Dobra, lecę. A ja idę za wami. Kurwa, no granatem rzucił. Dobra, czysto? Ja pilnuję drzwi. Dobra. Chodzę. Na dole jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden na dole. On tam czeka cały czas. Dobra, ładnie, bombę podkładać. Podkładaj fresh bombę. Gdzie wy Dobra. gdzie uciekacie? Sorry, ej. Ziomki. Dobra, Nanek, nie biegaj jak ten Ładunek wybuchowy koleś. podłożony. Dobra, pilnujemy bomby. No. Każdy lewo, prawo, lewo, prawo. Plecy mam. Dobra, to ja go już biorę. Dobra, nie ma go. Nie wychylaj się, kto zbiega? A to Delson, dobra. Ruch przy dziale przeciwlotniczym! Nanek, nie wychylaj się, bomby kryj. Schowaj się i kryj bomby, nie tutaj. Nanek, bomby kryj, naprawdę, Nanek. A, przez to. Bomba krył. Dobra. Pokładzie! A, dojebał mnie. Patrzę się w lewo, to mnie... No i teraz normalnie. Nanek przyjebie temat, bo koleś bombę rozbroi, patrz ten. A gdzie jest bomba? No właśnie tutaj. Tutaj. I biegnie na prawo. Nie, co jebło? Dobra, wygraliśmy. Jak, Wygraliśmy. Jak my wygrali, jak mnie wysadziło? O. Nie no, to akurat wywaliło Panie, ich punkt. znajdź i zniszcz. Dobra, teraz bronimy. Teraz już Broń naszych linii bardziej dostaw to za już- wszelką cenę. Ta amunicja jest potrzebna na Dobra, froncie. to lecimy panowie. idę prawym za Kamilem. O, mi wyjebał od razu ty snajper. Wyjebał, uwaga. Kurwa, no granat znowu, ja pierdolę. A, dojebał mnie. Drugi raz. Kurwa, ten snajper w chłopie się nie liczyłem, tak przyzwyczaiłem do tylko
Wszyscy na dole, a tu jest wyskoku. No ale dobry jest, nie? Jak się wychyli tylko i Słuchaj, jeden strzał i... ci snajperzy to zaraz bana powinni dostać. To już wkurzają niesamowicie. No strasznie, no. 2-1. Co, Disham Predatora pokonałeś już? Nie, na razie sobie zdobywam jakąś lepszą broń, bo to jest gówno, co ja mam na razie. Ty, a macie... Tak, czyli nikt bomby. Ty, a macie wszyscy... Test drive. Co? Test drive. Samochody, nie? No, macie? Nie Jebnie mam test snajper. drive'a. Nie. A będzie snajper kamień. Jest, dół. Dobra. Kurwa, padłem. Góra kamień, uważaj, na górze. Padłem, bomba ze mnie. Eldorado jest to. Kurwa, plecy. Kurwa, to łatwiej. Dobra. Widzę, że u was trzeba tryb zmienić. Ej, tam dobrze jak jest nas ilu jest nas 5, po 2 przynajmniej niech jeden drugiego pilnuje, to zawsze jest jakoś Plecami się kurwa łatwiej, stępie. nie? Przegrupowanie! Siema Jankes, siema, No, witam no. cię. Chodź se też w koda zagrać z nami. Znajdź i zniszcz! Dobra. 2. Broń naszych linii dostaw za wszelką cenę. Ta amunicja jest potrzebna na Tak ten. froncie. Dorado tu jest. Dobra. Panu kumbak trzeba zrobić. No, koleś oberwą. Kurwa, dojebał mnie, nie? Bany snajper. Dobra, leży. Stało 3 tylko. O! Karabin snajperski. Dobra. Dobra, już wiem, kto tam plecy robi. Uważaj. Kurwa. Dobra. Ani Co tam zajebał. jeszcze los? Drugi koniec mapy koleś jest. Od strony A. Ładnie do A to lecą. Wygrana, no, panie. Jeszcze się obronimy, kurwa, ta Eldorado. Eldorado jak poszedł, widzisz, panie. Wiem ty Eldorado Barem. Barem. No. Barem. O wczoraj o tym gadał, myślę, przez wczoraj, nie? że O tym trzeba barze. nie właśnie. pić. Nie strzelać. No tylko. Ale z takim barem jak wejdziesz, to za darmo pijesz. No. Zniszcz ich Dobra, amunicję lecimy, i panowie. przerwij Mamy ładunek wybuchowy. Tam po prostu chlejesz do Zwiadowca wody. jest w powietrzu. Snajperzy. Ciul. Aha, i co, już nie zagrał? Ja pierdzielę. Nie no, stary. Abonament dopłaciłeś? Kurwa, padłem. Dobra, ile zostało? 2 na 2, dobra. Tomek Co zostaje tam z jest? kolesiem, pilnuj. Tomek, kolesia pilnuj. Tego Przyjmuję. naszego. Ale Ale tego obróć naszego się. kolesia pilnuj. A, czekaj. Ja pierdolę. Kurwa, teraz zjebałem. Nie no, to jest snajper był. Tak ci, żebyś się obrócił. No chciałem się obrócić, nie zdążyłem, kurwa. Pięknie ktoś. Dobra, 1 na 1. Plantuj kurwa dziwko. Ale dobra, ładnie. No co ty myślisz, że on jest taki udupiony? To profesjonalny grażyk. Firmowy. Czy filmowy. A nie ma go. Wpadał, że będzie częściej wpadał, a nie ma go. Poddanie się nie wchodzi w grę. Hollywood go zablokowało. Znajdź i zniszcz. Dziady, podnosisz mnie teraz, kurwa. Zmiażdż Dobrze. ich linię dostaw. Mamy ładunek wybuchowy. Jak Tomek, podoba się ten tryb, czy nie bardzo? Tak. Tak, no. Nie, no naprawdę. Ty, Ja nie wiesz. Kurwa, drugi raz w życiu. Też chodzi. Opanować tylko ten. Tu też jest wiadomo, też i zdolności. Ładunek wybuchowy upuszczony. Zdolności Ładunek też tu wybuchowy jest pomagają, nie? Jak nie masz kwalifikacji do Plecy nam to też- zrobił. Dobra, plantuję, odsłaniać.
Ładunek wybuchowy podłożony. Zwiat w powietrzu. Szuka celów. A mnie kurde z tyłu zajebał. Dobra, Uważajcie tam, fajnie, bo Kamila. on ma ten, a to już dobra. Spoko. On tam... Biegnie, lewa. Dobra, bomby pilnuję. No z kasy. Aj kurwa. Co z tym? Pilnuj. Nanek, bomby pilnuj, nanek, bomby Ale pilnuj po co na A. mam bomby pilnować, jak on tam przyjdzie, kuźwa mać? Tak, no i rozbroi ją. I przegramy. No to zmień kamera, nie jest i go nie... O, masz go, patrz. No i o Ładnie, to Janek. chodziło. Aha, na ludź, No, a brawo co na ty ludź. myślisz, kuźwa? Jesteś najlepszy, kurwa. Wypijesz za twoje zdrowie. Kurwa. Bohater, kurwa. To jest kurde prawdziwy aim gracza. Bohater narodowy, proszę pana. No widzisz, ale mi to pykło. No widzisz. No Nanek, Tak. widzisz, dzięki temu wygraliśmy. No. Zaproś się Ankiesa, na pewno by se pograł z nami. No, robię. Przecież impreza otwarta jest. No. No Jankies to wbije, impreza otwarta. No, piszko jakieś pijesz, czy nie? Ja, sącza, jak... Nie, znaczy energy drink. Aha. ta energy drink. Ja tak alkoholem się przyjdę, ale taki... No, ja też. Mam teraz. Alkohol to jest najgorsze, co może być. Ale po 4. klaszce dopiero się zaczyna życie. Ja. Mleka. Jaka mapa teraz? A, nie będzie ta. Którą dałeś? Znak Tower. Ja, idziemy na Ona na będzie jakieś lepiej. wyścigi po tym. No ci jakieś wyścigi. Nie jedyne żadne wysiłki. O, co pościgamy? Tak. No, Że Tak, wolę to jaja na mi po rowerze. asfalcie ścigać. ja wiem, bo masz takie napuchniałe, ja wiem. Pęczniałe, rozumiesz, Ale jak wiesz- dwa arbuzy. Ale wiesz jaka przyczepność chłop? Na pewno. Co? No. Do fotela? Nie, tych jego arbuzów dwóch. Do fotela mówię. No. Tam już było takie dwa odbite, rozumiesz, w tym fotelu. O, powiem. To Tomek jutro u tego na Farpointa omawiamy. No. No tak. No. A co to jest w ogóle? No ta gierka na VR-a. Jutro można Aha. odpalić. O tych robotach? Hmm. O który będziemy grali jutro? A nie wiem, a jak chcesz. No, czekaj, jutro ci wyjedziemy tam do centrum, nie? Jakieś zakupy porobić, kurwa, to no na wieczór w sumie, nie? Aha, walkę jutro oglądamy jeszcze, nie? Ale to dopiero... No. A to będzie szybka walka. A kto się z O, kim no. bierze? Jutro, A, a, od 19, a ten od 19 twoje się popek. zaczyna. O, Popek z tym. A to nie jest No, tylko, to jest bo- cała walka, nie? Chłopcy, powiedz... Ja pierdolę, zapomniałem, sorry, kurwa. Zrobiłem się w ogóle w dupę jechania na chuj. Szkoda internetu. No, Może to na nagrać tym- tą walkę. Nie wiem, czy może mi się nagrać siebie, nie? Ja mogę ją nagrać, no na dysk, ale zaś nie wiem, czy to, Ja też to na mogę, dekoder czy mam nagram, dysk nie? podłączony. Co? Aha. No ale to jest w takim formacie jakimś dziwnym to nagrywam. Dlatego do Że mnie zajmuje Jankies. dużo Koleżanka miejsca. się chce ze Nie mną chodzi, umówić żeby na sobie kawę, później ja? obejrzeć. Stąd To. drewna! No Jankes mi pisze na czacie. Byście obserwowali czat, to byście widzieli. Gin szmata. Tak rozwinięty, aż mnie jest, kurwa. No nie, Ruda. Kurwa, Luda, ty to masz kurwa mistrza, ja pierdolę. Nanek, ale zrobię to dla ciebie, bo jakby nie było, jestem tu kurwa mianowanym kurwa prezesem firmy. Znajdź i zniszcz! Jankes, to słyszysz, to Co? zaproś nią na live'a. Zniszcz amunicję i termin ładunek wybuchowy jest w ruchu! Chodź Eldorado. Eldorado. Chłopcy, pójdźcie się strzelać, tak na normalnego koda. A co to jest kurde? To jest jak... Nienormalny kod? No, ja To jest fajne. Kurwa, w oknie się to. To postrzelaj się, no. Nie w oknie? Albo w oknie. Kurde, już mi ubił Właśnie i co? było, I teraz no. muszę czekać aż... Lewa. No bo na się skupiasz na pierdolenia, a nie na graniu, także wiesz. Aj, kurwa mać. W oknie się ją. Cały czas. No.
Romeo, Tomek, co granatnikiem! No. Nie ma, mam kurwa bombę dla saperu. Saperu. Tak zwana bomba. Bomba dla saperu. No pan nie 1-1, to nam jeszcze wygrać. Ruda, weź tam karabiny podmieniaj go. I zniszcz! A chodźcie wszyscy w jedną stronę, kurwa, żeby nas było 10 tam, kurwa, w jednym miejscu. Gdzieś tam kurde wszedł do środka. No to chodźcie, wszyscy na 10, no. Granat. Uważaj tam stoi snajper. Dobra. Kurwa, Nanek was Panzerfausta napierdala. Przychuj. To był Nanek? O! Ja pierdolę z tym. A tam im przypierdziela. To jest dopiero kurwa OP, nie? Nanek wal, kurwa, wal śmiało. Mi się to tutaj podoba, bez kitu jest kowa. Ale co? Jaka kurwa, znowu mi się ufatło Jak mi zajęło. chuj z tyłu Zero zajebał, pleców jebanie. kurwa. Dobra. Chciałem kurde bagnetem mu w dupę wjechać, ale... No, lepiej nie, bo się obróci i by była lipa. Nie, patrz, tutaj chciałem już, ale patrz się obracał, no nic. No obracał się właśnie, no. Dobra robota, przygotujcie się do następnego ataku. Dobra, to po tym meczu pójdziemy na deathmatch jak Nanek tak chce. Zniszcz ich amunicję i przerwij ładunek wybuchowy jest w ruchu. Coś chłopak ma z życia. Dokładnie. Dobra. A ty co, ty się jego adwokat, nie? Co, kogo? A nie, dobra, myślałem, że to Odi powiedział. Nie, No, dobra. dobra. Zajebane. Ja pierdolę. Nanek jeszcze robi swoją taktykę, kurwa. Wszystko zależy od ciebie. A, Do zbytnie, ostatniej plecy. kuli. To jest grane. Parek uciekał. On się z boku zajebał. Przegrupowanie! Dobra, ostatnia runda. Znajdź i zniszcz! Broń naszych linii się dostaw za zagnie, wszelką tu cenę. pierniczy. Ta amunicja jest potrzebna na froncie. O. Kurwa, jebany. Frajer. Dobra, jeden pad, ale mnie wyjął. Kurwa mać. O kurwa, siedział w chuj Kurwa, schowany. spalnie. Przegrupowanie! A nie, ostatnia runda już. Znajdź i zniszcz! Zniszcz ich Czas jakąś amunicję herbatkę i zrobić, przerwij Mamy ładunek wybuchowy! Drogi wiadowca jest, powiedz! Herbatka byś zrobił. No, otwieraj piwo, a nie tam herbatę nie pił. A weź. Jasne. No, podamy są go. Pociśnij z nami, kurwa. Dobra, to Znaczenie pójdziemy udane, do wycofać się do punktu dowodzenia! No, chodźcie. Tylko Nanek masz być na pierwszym miejscu. Nie zawsze jest na pierwszym miejscu i no odwróć tabela. Arek, pisz tam zryw, a nie... Katastrofa normalna. Kurwa, siwy.
Przegrupuję się na wieży. Dobra, dobra, to wychodźcie. A nie, dobra, jesteście, dobra. Wyszukuję tego dotmacza, czekajcie. Ale hardcore. Tylko nie Nie hardcore. hardcore, normalnie. Nie. No. Dobry jest. Super jest hardcore. Tam przynajmniej idziesz i słuchasz, czy strzelać, czy O jeszcze nie? kurwa, ta jeszcze mapa. Jako mapa? Snajpa. Ta z tym, Ta chujowa. ej, ta z tym z... jak się nazywa? Z tym... Aha, ta, dobra. Chłopcy, robimy taką misję, a wszyscy się chowamy w jednym budynku, czekamy na nich. Tyle strzelają, kurwa, snajperkami. Między sobą. Ty kamperze, ty. Ej, bo... No, niech oni przyjdą. Cię schować. No, niech oni tam siedzą, my sobie będziemy siedzieć w swoim miejscu i fucking fombo. No krótko, nie? Krótko piłka. Pierwsza. Sprawdźcie broń. Co wy na to? polujcie Tu do tego budynku, No, mi to do jest tej trzy. szopy, jak my są. Do szopy. No, do tej szopy chodźmy. Dobra, spoko. Chodź siwy. Prowadź tam który. Bądź ostrożny. Tu, nie? Do tej? Jak poszli wszyscy, kurwa. Siedzimy Dawaj tutaj. tutaj ten. Czekaj. Nie wychodź, Bomby nie wychodź. podkładajcie z tej strony. No, bombę po ukodejcie, No dobra, ja rozumiesz? to podłożę. Jedzie- Dawaj, nie jedzie z wychodź. cygaretą przy składzie amunicji świetna. Tutaj wejście trzeba pilnować. Panowie. Kurwa, ale mnie tu Nie wychylaj się, Eldorado. No, mnie dojebał, proszę, czekaj. Ej. Wejście tutaj jest. Kamil, dobra. Bądź z Przed- tej, a ja z tej się włożę. Ale Kamil, to siwy. Kurwa. Kamil, Jeszcze bądź lepiej. tu, a ja z Idę tej. tam, no. Ja pierdolę. Czekaj, z kim oni będą walczyć, nie? Jak on mnie dojebał? To ja się tu czaję? Tamtego, nie, siwy coś nie wychylaj. Nie wychylajcie przez licho, bo... Jak ja już nie żyję, kurwa. Tamten Rado będzie zabijać, patrz tu. To jest koło czołgu z naszej. Patrz. Kurwisko jebane. Uwaga, idą tu. To jest koło czołgu. Nie, dobra. Random. No i siedźcie tu, i wszyscy tu siedźcie i się nie wychylejcie. No. Gdzieś poszła ruda, chodź tutaj. Prawie tam się... Ale przegrywamy, No nie? i co z tego? Co? A gdzie wy Kurwa. jesteście? Mieliście tu siedzieć, kurwa. A na dole jesteście. Ale co, że To- przegrywamy? Czekaj, Nie, trzeba to nadrobić punktów, nie? Tak, kolejny Jeszcze mnie pas. no. dojebało. Jaka pała szyną, jebana. żeby sam wleźli, nie? Idzie. Ale nie, to Arek. Dzień dobry, to ja Romeo. Co ty, kurwa? No. Chciałeś mnie, kurwa, uderzyć? Ja chciałem Szafy. pogadać. Ej, ale brakuje tylko jednej osoby. Janka jest ta kurwa, który by ogarnął temat. No. Jaka pała, zabrakło mi pocisków. Ej, no po co wychodzi? Dobra, i do Do szopy. szopy sam siedzieć jak kury. No idziemy Ja się tam, tam kurwa, będę z tylko tymi nie strzelają snajperami przez ściany, nerwował, kurwa. ty. Tam idzie trochę wyleźć, Uważaj, tam rozumiesz? jest. Im tam postrzelać, postraszyć. Jebnie snajper. Cała góra siedzi. No. Ale pała Niech jebana. siedzą, niech czekają na święta. O fuck, mnie wyjebało. Jak ja mam do was przyjść? No ja do was nie dojdę, panowie. A nie, dojdę, bo myście są po drugiej stronie. Siedźcie tam, ja tam zaraz przyjdę. kurwa. Za kurwa broń. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. No, dobra. Kurwa teraz, ja pierdolę jak mi się przeładować. To co za cel? Dopadnie mnie słowa. Siedźcie tu, kurde, wszyscy. Kaj wy tam lotocie, siedźcie tu. Ale weźcie ten, popodkładajcie ładunki, bo oni tutaj Jezus, to przybiegają, jak no. zastrzelimy, Ale tyle się ludzi dojebał. jest, kuźwa, ej. No właśnie, nie miałem 2 kroki zrobić, to już mnie snajper To nie odjebał. rób tych 2 kroków i no stój. Albo jeden zrobić. Dobra. Ruda. Na dole jest jeden. Na dole jest dwóch. Dobra. Chodzą, uwaga! Chodzą? Dobra, zajebałem go. Jeszcze jeden jest tu. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Jeden na otwartym terenie! Kajsko, Miny podkładać, Rado, miny. ty mówiłeś wchodzą, nie? A ja tam patrzę No. sobie na schody na Ale dole. mnie dojebał frajer. Oj kurwa przez okno, ja pierdolę. Ej, kajmy No, są super. wszyscy. No, Kaj się Nie, pomogą. uwaga, ja. i tam jeden. Idziemy na górę. A, na górę. Dobra, Tam zajebałem. ze snajpami są, niech się siedzą, kurwa.
Kurwa, cała No góra. to dupcza ich, niech tam siedzą. Kurwa. A gdzie wy jesteście, ziomki? Bo ja kurwa Tam tutaj idziemy do tej walczę stodoły. ze snajperem, I chuj który im w oko, kurwa. ma Nadlatuje Ma bomba wroga! Kryć się! jedną kulę. I to prowadź na egzyta z Cyboła. Wrogie myśliwce! Kryć się! Lec. Kurwa, samolot. Nie, no. Zwiadowca jest w powietrzu! Albo tu pójdźcie Co do ty, tego u mnie domku, to jest ej, akcji, do tego domku pójdźcie. Kurwa, do jakiego znowu? Mamy kurwa jakiś kościół znalazł. Walił mnie, bo wy nie możecie razem chodzić, no. Tamte random to Idźcie mi się tam, chyba... tu sobie poczekamy na nich, dobre. Ja tam się wydasz tymi snajperami męczę. Kurwa. No jestem. Ja go nie mogę dwóch. Ja pierdolę. Popraw Słuchawki trochę wyjąć. atmosferę. Tak ja mogę. Tak ja Oni są, mogę. popraw trochę atmosferę pod tym, oni każdy kurwa wkurwił mnie, no. Nie, Parę nie kropelek udupił, spirytusiku czystego. Co ty tu robisz? Kaś ty miał iść. Tyś miał iść do stodoły, co ci padołek? Tu ci za chwilę, Wrogi zwiadowca jest... kurwa, do człapa koszczyną. Kaj tam idziesz, tam jest stodoła. A ty co tu z snajperą walisz? Zauważono wrogi pakiet wsparcia! Uważaj, bo Zaproś uzupełnienia wroga! tam snajper wali, zajebałem Tu go do właśnie. stodoły się powadzi, dobra. Dobra. Tak Ja się granata tu położę. I tu z Nie? drugiej strony tak samo i mina i tu siedzimy. Z drugiej strony, no. Ja idę na dół. Dobra, tam jest. Nie, nie wychodź, bo tam jest łeb. I na pierona, żeś się wychylał. Leży. No właśnie chciałem się wychylić, żeby go zajebać. Nie zdążyłem. Jebnie. Chciałem was osłonić. Padł jeden. Czekaj, Biegnie na jak już to. tam leża. No już tam lecę do No, was. sorry. Nadlatują wrogie myśliwce! Tam się chowamy i Ale no dobra. ja jestem w tej szopie cały czas, a nikogo nie ma tu, kurwa. Kurwa, samolot. Ej, poleciał, Jo, kurwa. no bo mnie... Jest, lecie. Ale Ja tu jestem. Tu jeden przyjdzie. Ale wpierdol. No i co z tego? Kurwa. Nie wyłaźcie tam do góry, do cholery jasnej. Skąd? Po co tam lecisz? Tu czekaj, niech Trzeba go przyjdą. ujebać. no Ej, to to się Zwiadowca jest w powietrzu! I tak już koniec mapy. Połóżcie bombę na górze, jak idzie. Dobra, mam. Połóżcie bombę, jedną tą minę na górze i tyle, nie? Nie przy tym oknie i pierdolić, jak będą chodzić, to się wiebią. A na dole jest... Kurwa, żebym ja zabić, to nie Nadlatuje mógł. bomba wroga! Kryć się! Dobra, bijemy go. Drugi idzie. Dobra. Wrogie myśliwce! Kryć się! Od strony czołga idą. No to niech sobie idą do życia. Dobra. Okno. No i po coś tam wyłaził? Powiedz mi Eldorado. Tu siedź grzecznie. No kurwa. Grzecznie jak kocik siedź i dobre. Nanek, zluzuj kurde. Flaszka jebana kota. Trzymaj, a wylądujesz na froncie wschodnim! Jaki chujowy wynik. Faj, i siwy na pierwszy. Co ty? Ja chyba dwóch zabiłem tylko, kurwa. A mnie zabili Siedmiu. 100 razy, kurwa. To tak się nie ma, bo miałem jednego. Ja mnie zajebali tyle razy, że nawet nie wiedziałem. Niech ile se sami razy. grają lepiej. No, kurwa. Co? Ale nie, praktycznie ta mapa 14 razy powinna mnie być zajebali? wyjebana. Czy ostatni mecz sprawił ci frajdę? Nie Tak. chuja, nie chuja. Tak. Tak sprawił. No ale nie Oj, dostałem. oj, faktycznie. Dałem tak. Dobra, teraz będzie lepiej. Dobra, jaka mapa? A nie, będzie tam. Którą dałeś? No to, dobra. To jest fajnie, bo tu w budynku jak się skitrasz, to jest git. Muszę się jeszcze wylać. Romeo. No. No, Ej, który to jest kurwa? Ej, który to jest prestiż, te widełki, kurwa, takie czerwone? a chuj go wie. Czwarty, trzeci? Kurwa. Drugi to masz ten taki, te No, wiem, niebieskie. wiem.
A tutaj Nanek, gdzie idziemy? Na górę? Tu też normalnie gramy. Nie wiem, kurde. Aha. Tu gram normalnie już. Wyjebiłem tej krzmaty, kurwa. Are you scared? Żadnego nie ma, weekend jest i wszyscy śpią. Jaki weekend? Piątek albo do sobota. Święta, kurwa. Deadmatch drużynowy. Wyeliminuj drużynę wroga. Widzieliście śpiewające glonojady? Co? Tak, weź, nie wpiduję już. Śpiewające glonojady. Wygrywamy walkę! Nandek, co lepiej nie patrz. Naprawdę. Zaraz wam ten... Kurwa, zaś ida samemu, bo wy musicie środkiem. Kamil, chodź tu, pomóż mi, bo tu dwóch leci. Chodź, wróć się. Idę, bo mnie ręka boli, poczekaj. To nie trzeba było tak walić. Nie, kurwa, boli mnie tego. Tego. Co się nazywa? Podpiarcek. No ja zasranego. A gdzie No jesteście? tu lecę przez stodoła i bokiem tam lecę. Tamten ty zawsze loto. Siwy, żyjesz? Żyjesz, dobra. Kurwa, plecy. Kurwa, Daj wy byłem tam kurwa mać. lecicie, chłopcy. Ja pierdzielę. Nanek. Nie grą z wami, bo nie musicie grać. Kurwa, z bazuki chuj napierdala. Pewnie Nanek. Nie ma bazuki. Nanek. Nanek. A zwolnij, kurwa, bo ja ci kurwa nawet nie widzę przez tarczy do chuja. Jeb i co? Plecy. Życi. Życi. Życi rozumiem. No, no, kurwa, uspokój się, żołnierzu. Skąd? Weź się w garść, kurwa. Życi, kurna. W oknie. Dobra. Uważaj tam. Bo będzie granatami napierdalał. Uważaj. Leży. A, ty też. Sorry. Tu jest jeden. Kurwa. Jak to Leży. jest? Ale zjebałem to. No. Co to być z tym kurwa? Kurwa, trzeba się wziąć. Taka pała jebana. Kampery, szpetne, obesrane. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! No czekaj, co wy się tak rozchodzicie? Gdzie? Gdzie wy jesteście w ogóle? Ja jakbym sam grał. No bo źle biegasz. Ten na lewo, ten na prawo. No kurwa, jebane. To zaczekaj tu przynajmniej na mnie. Mnie zgasił. Mnie zaś zgasił. Eldorado, chodź No, tu, też. chodź ze mną, Tak, tobą. chodź, będziesz miał punkty, pójdź. No kurwa, z bazuką chuj stoi w wejściu w domu. Nie chcę, stoi. O kurwa, no. Może mnie z drugiej strony. Zajebał mi z tej bazuki. Uważaj, bo tam będzie dwóch. Eldorado. Kurwa, jebana. Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Jednostkę zwiadowczą wroga! Kurde, co? Lecy? O, Wiktor gra z nami. Jaki Wiktor? No Paweł Wiktor. To zaproś go na imprezę. Zauważono jednostkę To impreza otwarta jest, kurwa, to Ale ślepnie oni nie nie widzą. słyszą. Nadciągają wrogie Ale to pierwsze co robię, jak kurde chcę z kim zagrać, patrzy impreza i ktoś jest, nie ma, dobra, to zapraszam. No oni tego nie wiedzą, to to jest się- kurde za dużo. Kurwa, jebana beczka. Nie, no. To jest za dużo. No, ja zaraz do spadam, zagram przy jednym meczku raz, dwa. No, to... Ej, no nie róbcie mi tak, do promo do godzina, co wy chcecie, hej, wy chcecie iść. Do ciebie młoda. No przesuń, kuźno. Idź boi. Co masz do roboty jutro? Chałupę ogarniać, gotować, Co więc ty, nie ty wiem. ważyć nie umiesz. Co będziesz Co ty chcesz gotował? gotować? Przecież ty ważyć nie umiesz. Co ty chcesz wszystko otruć do cholery jasnej? Tak. wrogi
pakiet wsparcia! Wróg nie Ciebie może kurwa trzeba ugotować, Nanek. Ja cię za chwilę ugotuję. No, to ci dentysta nie pewno. Nie pan. A co mi się tak kurwie sracie do chuja? Nie ma to No, jaka haja, nie? do chuja. Chcecie frajerów sobie powzywać na imprezę, to zawzywajcie i sobie ciśnijcie, kurwa. Bo między swoimi nie ma srania, kurwa. No, powiedz im. Ciu. Mówię do wszystkich teraz, kurwa. John Cena, siema. Tak, zaś jest ten kod. Tak, koda zaś gromę. John Cena, zaś koda gromę, tak jest. Znowu kurwa same zło. Znowu same zło. Same zło. I porażka. Dla Porażka. ciebie, dla ciebie. John To Cena, dostaliśmy. porażka dla ciebie. Wracajmy do punktu dowodzenia. Niezłe baty, kurwa. Tak. Ja pierdolę. Wstaję tu kurwa, mówię, bo ja sobie muszę jakiegoś murzyna załatwić. Chujowi będę płacił połowę wypłaty, ale żeby chuj był czekał na baczność, że jak się wkurwie, to wstaje mu taką lufę na ryj, kopa na klatę i chuj. Znowu ma miejsce. No ja bym sobie wziął murzinka. Jakbym sobie miał ochota, to bym Xerlo znalazł. Malek, zmieniłem, kurwa. Tak, dla twojej No, bardzo życzenia. ładnie. I teraz możesz grać po tej stronie. Ja nie wiem w ogóle co ta gra, kurwa, ja nie mogę jej opanować cześć. Jednego gościa przez całą grę. No nie wierzę. Albo mam jakąś chujową, Tamten koleś nie też wiem. kurde nie wierzy. No, No nie wiem. bym ja też nikt nie wierzył. Broń chujową, No, co? chłopaki, pozdrówcie ładnie John Cena. Jak on się nazywa? Pozdrawiamy. No. John Cena, ja. A John Cena. John Cena. A ja może robimy Nie swojego no mecza. kurwa, z drugi raz się wyjebać, no to samo, no. By chuj strzelił. Co to Dishon tam, kurwa? Na Ale mecz. kurwa chciałem coś przeskoczyć. Proszę mi powiedzieć. A może swojego mecza robimy. Ale nas jest mało. Co? A dobra, To dobra, dawajcie. dajemy. Dajemy, po 3 zagramy. Tylko Ale no. Wiktora zapraszam, poczekaj. Nie lecę. Chuj Nie w bez- dupę. Gdzie jest chyba Wiktor? Kurde, fajnie jakby... A to Fajnie jakbyś miał tak 20 widzów na streamie, a 20 by chciał grać. Razem 40. Popatrz, masz ode mnie już masz kciuka, pa. Tyk, Dzięki. jest, tylko powiedz mi, jak tu się robi prywatną grę? Aha, dobra, mecz niestandardowy, dobra. Nie, lokalne. Mr. Na Black lokalną jest. gra wleź i tam się Black. dostał. A, lokalna. Nanek. Podów Mr. W tej Blacka. chwili oglądacie osobę. Co Mr. Blacka? Tylko nie wiem, czy on Wiktor dobija? Wiktor nie dobija, widzę, ma to w dupie. Dobra. Mam cię w dupie. La. A co ja mam teraz robić? Nic, nie? Poczekaj, Czekać. ja wybieram. Dobra, panowie, wiecie co zrobimy? Normalny def, a Nie, nie. daj tam tylko głowa, rozumiesz, i... Nie. z pistoletu. Nie. Aha. No fajnie by my poćwiczyli. Tak. No to masz. Mapa moja ulubiona. A się chuj drze, kurwa, ja pierdolę. Co wy tam grocie? Z każdego kąta... Tego, jestem od niego bardzo daleko i tak słyszę go. A co ty grasz dalej tam? No gram, ale sobie gra misję robienia. Audition. Aha, i on i tak Ten dopiero, Drive. tak. Jak w lesie krzyczy. Nie mam. Miałem kiedyś trójkę na A, kompie, może kurwa. Pamięta się Masz trójkę? jakieś wyścigi? Żeby zagrać? Project Cars. Dobra, jedziemy Kurde, pan jakiś ten mecz. normalny. Project Cars 1. To nie mam nic ani Gran Turismo, ani kurde ten... Ani Need for Speeda, nic takiego. Ja nie A co lubię włączyłeś ścigałek w ogóle. Co to jest? Kurde, No zobaczysz. no to ja bym chciał, kurde, jakieś Kolorowe. wyścigi, byśmy sobie pograli, opie jaja były, a nie cały czas na te pierdolone strzelanki. Kurwa. No to kup Gran Ale Turismo wszyscy nie Sport, mają. tyle. To... Mogę Kurwa, kupić ja będę sobie... miał. Jak kupisz Nanek, ja też kupię. Siwy też będzie miał, to jest nasz trzech. No. Narabiamy Nanka na Gran Turismo. Ja, i tak, No. Dobra, co tu się robi? A to nie ja, to Wybierz Kamil. dywizję. Kamil, co mam wybrać? No to sobie wybieraj klasę, przecież gramy tego, deathmatcha. No tu już powybierał. Tylko A ile jest tutaj ludzi? Nie mogę mieć swojej broni? nie możesz, bo to właśnie tego, bo w tym zablokowana pasa. I co, ino łebki? Ino w łeb?
Pamiętaj o Już mnie tym, Ruda, chcemy być z Ruda, siebie dumni. ty byłaś? Wino w łeb, ja? Tak kurwa mnie wyjebało. Chodź. O kurwa, nie gnoju. Paweł Wiktor skasował mnie. Obejrzyj. A no to był Wiktor. Pała. Czekaj, ja tam kurwa. Kurwa, Nanek. Uważaj na plecy. Ty też uważaj. O! Kurwa. Nie mów, że znowu. Patrz ty szmato. Czekajcie, Ruda, ty kurwa do... Jebane teraz. Mnie kurwa nawet nie strzelaj, dopóki Rudy nie dopadnę. Czekajcie, tak kurwa jest. A ja Kamila. No kurwa. Anek, No, widzisz. wstydziłbyś się normalnie. Patrz, co ty byłaś Ruda znowu, nie? No, ja byłem. Aż mi kurwa... Jep. O, Ale siwy poleciał. No. Pierdolę, dzisiaj gram dopóki nie padnę, kurwa. Mhm. Masz rację. O ty! O ty świnia, obejrzyj. Kurwa, Wiktor. Szkoda, że kurwa nie ma tego trybu gang game. Bo daleko to na chwilę cipu. Kurde, zaś ty! Słyszałem ty tutaj właśnie, kurwa, wieście. Ja siwy tego okazję wykorzystał. Odjebałem trzech naraz, ale kurwa, ja zaraz dopadnę. Uciekam, no to już... A, czwarty. Mam trzech, kurwa. Danek, jaki farciarz. O, ale mnie w plecy zajebał teraz. Ten kamper u góry, już biegnę do ciebie. Gdzie ty, kurwa? A, wyszedł główka. Aj, zjebałem to. Chodź do taty. Mam cię, kurwa. Szkoda, że tu punkty nie lecą. Sorry. Jaki kurwa kółko. Ty co tu się kąpisz? No ty kurwa, fałszywa ty. Dobre to jest, dobre. Jak się kurwa pali. Siwy kurwa w gapu ode mnie. A ty gnoju. To ty byłeś Ruda? No. Ty mnie zabiłeś? O No, kurwa, Ruda. ja cię teraz... Ja cię kurwa skarpetkami uduszę teraz. Kolba, kurwa by cię chuj strzelił z kolbą. Ty. Kurwa, miałem cię prawie już. O ty kurwa gnoju. Anny, chodźmy gramy z samymi shotgunami. Nie. No to jest dobre. Ale szkoda, że tu punktów nie ma. Gdzie uciekasz? Jak się drzeje mamy. Się głowa pali. To jest dobre, nie? Kurwa, ale to zjebałem. Naprawdę. No Wiktor, kurwa shotgunami cipo. Kurwa gnoju ty. Kurwa, wiedziałem, że się czai tam. Danek, shotguna No nie odpalaj. zdążyłem. To wszystko o reakcję chodzi. Jak opóźniono masz, to już kurwa leżysz, nie? 2 sekundy, sekundę i już koniec. O, tu za murem jesteś?
Tak, kurwa. A weźmy, kurwa, gaśnicą polej przynajmniej, kurwa, wodą. Wodą, a nie benzyną. Lotołek za jego plecami zasranymi. Tomek, ty kamperze. No, tak. Ale co, ale następnym razem dam tylko sam żegramy. Lasy zablokuję. Kurna! Nie umiesz poczekać, nie widziałeś, że kogoś gonia. Strzelałem w plecy, kurwa, jeszcze mnie zabił, no to jest kurwa najlepsze. Jak ty mnie Wystarczy- wkurzają, naprawdę. Ale- Trafisz delikatnie raz, trafiasz i chuj. No, ale są mega te strzelby takie. Kurwa! Sorry, to ja. O, że chwycił. Patrz, kurwa, koło głowy mu strzeliłem. No nie zdążyłem. Eldorado oszukuje. Czemu? Czyli? No bo strzelby nie Ja mam używa. też w dupie mam z tą strzelbą. Jaką strzelbę jak ja mam tu, kurwa? Wszyscy mają w dupie, to Kalm biega ze strzelbą, kurwa. I on po prostu to oszukujesz. No to, no to za chwilę zablokuję tego inne broni i tyle, nie? Ja mam Dobra, strzelbę skąd? też. Ja już mam strzelbę. Ale wyjebie z łokcia, kurwa, chcesz. Siwy ma i to tak ma. się pokaż. Mi się kurwa pokaż, Ruda. Się powiesz, kurwa. Na tej szczelbie, kurwa. Powiesiłem się, kurwa, 3 razy i co, kurwa. Tomek! No. A nie, to był Nanek, kurwa. O, Tomek głupka. No nie. Co za kurwa, ja pierdolę, rozjebie mnie. Szukałem tego chuja z przodu, co ten mi odjebał zimny z tyłu, no kurwa mać. No robię. Tylko ja mam tą strzelbę teraz. Kurde, bele. Ale szukałeś rodej szmaty? Nogi, to co wpiszę, kurwa, Ej, komuś gościu, strzeliłem. gościu, Ale ty nieładnie to zrobiłeś. To w berecie czerwonym to Nanek? No ty gnoju, to ja ci teraz pokażę też. O, fuck, pad mi się Ale to rozładował. był żarcik, proszę się ten Ale to rozluźnić. mieliśmy strzelby kurwa strzelać, no? Bo w ogóle. Cicho. A kurwa, I karabinek. pad mi się Za rozładował. daleko jak jesteś, to jest chuj. Dobra, no jak nie ściemnia, nie możesz się uwolnić. Kurwo ty Ruda. No, ruda. Kurwa Ruda. Normalnie cię kurwa zerwę, to ty kurwa. Kto mi tam w plecy ładnie ten, po nogawkach poleciał. Mam? Kolega, podoba mi się to. Rzućcie wam wasze te... No patrz, kurwa, 5 kul. Kto to był? Ja. No kurwa, nie umiem przejść, strzeliłem 3 razy w ciebie i chuj. I jeszcze ty mnie zajebałeś, ej. To jest jakiś kurwa klip. Albo panika. Nie wrzesz, kurwa, chłopie. To nawet co ty byłeś? Ja pierdolę. Witam zapała. Nie wycieraj się tak. Ludzie śpią. Jebnie. Ej, tyle to już przycelowany, Robisz czy to. co? No. Cicho. Cicho. Siwa. Boże, aż Dobre to było, wywało, kurwa, siwa, chodź ty. Ej, czemu ja tak na takim słabym miejscu? Co jest grane?
To potrzebuję nie grać, było, masz tu, no. o masz, nie masz było, no. podane. Jeb mnie, masz tu, jeb mnie. Ofermy grają karabinami, patrz tu. Prosto w ryj. Czekaj, zaraz, Dobra, zaraz fajnie. zobaczę, czy... Dobra, zagraj jeszcze raz, zobaczę czy mogę tylko dać sam strzał, bo chyba można, nie? Zablokować Dajcie kasę. jednego. Co ty, no nie narzekaj. Nawet to i dobre. Zasady gry. O, hardcora mogę włączyć, dobra. No to daj. To będzie... No, jeden czas. To już na refleks, no. Tylko, że nie mogę ustalić broni. Wyjdzie... Wygra ten, kto będzie miał lepsze szkiełko. Będzie lepiej widział. Kurde, nie mogę ustawić tego. Czego? Broni. Pierdol, daj 2 granaty i chuj. Zapalę. Jeszcze patrzę. Dobra, shotgunami jedziemy. Tomek, poluj na rudą. Tyle ci powiem. Dobra. Woda tańczy jak Siwy krzyczy, ona moja. ona. To jełona. Point the hawk. Kurwa. Strzelba bojowa. Biedny gnojki cię otoczyły. Albo saperko będę napierdalać. Tak zrób. No, to dobra, kurwa. A to nie, shotgunem wolę. Wiktor, kurwa, zaraz się zbanuje i wyleć z tego serwera. Deathmatch hardcore! Ty, to nie była strzelba chyba. Bądź ostrożny, strzelaj ostrożnie! O kurwa, Eldorado. Lamek, czego ty kurwa strzelasz? Pistoletu. Ja tam w dupie wasze. No właśnie, kurwa. Ale bo bam pójdzie. Na pewno, na Ci moim bamba- streamie. No, chcesz zobaczyć jak waleć z Dawaj. serwera? Nie będę hamem. Ja nie mam takich, co tu mam, nie mam takiej tej. Masz, Kurwa. na samym dole. Ostatnia klasa. A ja mam przerobione klasy. Lanek i Paul zapierdala. I Wiktor. No, no to No. Poczekaj. Wiktor. Poczekaj. Drogi zwiadowca jest w powietrzu! No kurwa, Tylko- to kurde, ty- dupę, nie? Tylko Paul nie potrafi grać shotgunami, tyle w tym macie. No. Psycha siada, to kurwa muszą tyle. Kurwa, wsiadłem na kolana. Aż mnie kurwa zabolały kurwa kciuki. Kurwa, Eldorado. Chcieliście dać obgół, to gramy. Bomba wroga! No wyjebał ten. Ej, kontrakty mi się zaliczają, czaisz to? IPD. I kurwa. Nadciąga No. ostrzał wroga! Kryć się! jebnie. O, masz. Nie zdążyłem przeładować nawet. Aj, zapalać mnie. Ej! Ej! No czekaj.
ciul. Co? Ciula. Lanek, na kogoś się zjadł kurwa dar. Saperką dostał na ryj, kurde. Mały się. Patrz, Lanek z pancerfałcem zapierdala, no Ja kurwa. pierdolę, ej stary. Tak to nie wolno, ej. O kurwa. A się zajebałem sam. Ale powiem ci, że to jest chyba hardcore z samą saperką biegać. Siwy kurwa, ty kamperz. Jaki kamper, nie? Pierdolę, o kurwa. Co mnie dojeżdża? A ja was pierdzielam. Za karę. Ja was kasuję, a rozumiesz, normalną bronią. Bo... Ruda. Sam. Dobra. Patrz, szybszy był, kurwa. Nie, czekałem Lanek. po prostu na ciebie. Ja bym cię widział, kurwa. A czemu taki chujowy granat jest tylko jakiś błyskowy? No. Bo to chujowy granat. Ale on potrafi zabić. No nie, właśnie bo kogoś trafiłem teraz. Nic nie zrobił. Tak, dupie cię mą Kamil, kurde, ty wymyślasz zasady. O, Jakbyś kurwa. gra karcianą zrobił, to byś ty inno wygrywał dnia. A co to było? Bierna. Z tej strony ty chuj byłeś. Z której strony ty chuju byłeś. Tak fajnie było, zaś to trzeba było spieprzyć. A, nie grozą. Idę sobie tam pojeździć na... No Lanek, No, no nie obrażaj Ja się nie obrażam, kurwa, ale no. opie... No i zaś nie jest. Wszyscy Fajnie mamy takie jest. dostali. Zobacz jak dostałem w ryj saperką, kurwa. Ja też 13 nie do płaczę. 4. O, wy pederasty. Lanek. Baw się przy tym, Nanuś, baw się. Ja mam 2 do 11 i co? Ty Ani kamperze, razu nie, kurwa. ani razu nie zapłakałem. Ale kurwa. cicho, tu już nie idź. Tak aż wykońca wszystkich. Nie okej, do teraz Ty mi już się tu nie dalej idź. gra Jakby podoba. cię trafił, to już tu nie idź. Aj. Tylko kurwa gdzie ja No biegam, to gadaj nikogo ci nie ma, coś. nie wiem jak to działa. Nanek! Co nie idź, kurwa? Po chuj No tam bo siedzisz, chciałem kurwa. chłopców Nie, zaskoczyć. nie chowaj się. Aha, Kurwa, nie sorry, zdążyłem no. strzelić na... Niespodziankę rozjebałem, ja pierdolę. Idź tam jeszcze raz. Aj, Nanek, Nanek. No, czekaj, nie strzelać do mnie, bo ja do was nie będę strzelał, szukam niespodzianki. To jest taki kurwa smer. Arek i ten. I Eldorado. Teraz... Kogo tam? Kto to był? A, No sorry. wiesz co? Nanek to Dobra, ja, nie, strzel nie do będę mnie. strzelał, uciekaj. Uciekaj stąd. Ależ, Alek, Czekaj. ale Tam tam jest, to jest. Oszczędził mi, oszczędził mnie życie. Nanek, uratowałeś mi życie, teraz ja będę się bronił, kurwa. Ale ta saperka będzie, że jest mega. A, źle przetrwałem. Kurwa. Bardzo źle. Kurwa, siła jakby saperkę na ryj dostał. No, dostałem, ale kurwa już drugi raz. Mi szłapy wykrzywiło. Pomaga. Ej, to by na was się zakampić. Siwy! Kurwa, no strzeliłem. Nie strasz mnie, kurwa. ej. Kurwa, a Kurwa tak- mać. Zdążyłem tak Nanek. biegłem. Ty Nanek kurwa w ogóle nie strzelasz kurwa. Sorry Ruda, ale ja się bronią. wystraszyłem, kurwa. Chuj, To był nerw. To był nerw palca, kurwa. Też tak, kurwa, chciałem tak podejść jak siwy i co, i tak saperką na ryj. Co? Jest taki cios.
Aj, mogę tam już, kurwa. Ej, co Wiktor, jest jeszcze skoro- jakoś taką darmową gra, żeby my wszyscy zagrali? Łowienie ryb. A, łowienie ryb. Takie to były emocje. No to pasjans. Emocje? Pasja. Ktoś coś do Kichola chyba brał. Jak pasjans to są emocje. To... Nie? Chyba nie? Ty szczęść do kinola coś. To jest dobre. Zamiast ty jesteś naćpany, to ty do kinola coś brałeś. Kinola. Do Kichola, Kichola. Nie Kinola, no Kichola. Kichol. Aha, Kurwa macie, ja pierdolę. to nie mogę. Kurwa macie. Gdzie wy kurwa jesteście wszyscy? W dupę jebana. Nie wiem, kurwa, że... Już czwarte kółko robię. Tylko kurwa, dajcie po nikogo nie ma. naszemu. Właśnie. Patrz, Nanek oszukujesz, ja pierdolę za to normalnie. Aż minus za chuj, no. Jebie. Jebnie szmato. Leżysz kurwa. Kurwa, nie zdążyłem nacisnąć spustu bez kitu, nie? Taki wpierdol. A teraz ja, dzień dobry. wysypało, kurwa. A to ty, sorry, ja Ale nie mnie wiedziałem. ubił. Święta idą, chciałem cię To jest oszczędzić. gnój. Patrz, to było kurwa teraz szybkie, nie? Wiktor się wkurwił, tylko pistolecikiem napierdala. Gdzie idziesz, stary? O kurwa, granat. Ja słyszałem granat za mną, a tu mi w ryj, kurwa, shotgunem, kurwa. No patrz, tam przyszło. Ul, ale mnie zlęknął. O ty gnoju. Łopatkę mi wyjebał. O ty parszywy gnoju. Ale mnie zlęknął, jak go wystraszył, kurwa. Jebnie, zaś mnie Paweł Wiktor. O wow. Pierwszy, na pierwsze miejsce. A widzisz, kurwa. No. Ej, co by mogli jeszcze razem zagrać? To by było jaja. No. Czemu nie To ma jesteś właśnie? ty. To jesteś ty. Kurde, nie wiem. No to fajne, właściwie 6 osób zagrać. O. O, to za późno na to jesteś, to nie ta godzina. To można jutro się ugadać. Ju, Dobra, ja będę lecieć. już czasu nie ma. No ja ten. Czekaj, ja muszę wyjść z tego lobby, więc muszę to się rozłączyć jakoś. Kurwa nie wiem jak. Dawaj, Kamil, dawaj sobie w UFC, kurwa, pogramy chwilę, czy nie chce ci się. Nie, jadę spać, kurde, wiesz. No, No jutro się zgadamy. no dobra. Kurwa, ile ja mam gier, ile ja muszę gier poprzechodzić, ja jeszcze kurwa przez to ja w ogóle nie przechodziłem w chuj, nie? No to od tego masz No. święta właśnie, nie? No. No. Dobra, co żeście wszyscy pały powychodzili? Ja pierdzielę. Nie, ja jestem jeszcze. Nie, Pało to. Pało. No, uczy się od najlepszego, to o co ci chodzi, kurwa. No, no dobra. Ale kurwa. Gdzie i za ile? Jakoś No patrz, możemy- Co? Danek, powiem ci, teraz ci wyślę ci zrzut, nie? I pokażę ci, kto tu jest pałą największą teraz, patrz. Nie? Patrz. No Wyślę. ale kaj na Messengera? Nie, normalnie na playkę ci wyślę. Zrzut ekranu. No. To pewnie ja, kurwa, nie? Co? Pewnie Nie. ja ta pała. Ja mogę to udostępnić całej grupie? Nie, nie da się, nie? O, wysyłam. No nie dostałem. Coś ty mi za kota. Kiedyś ty mi końcu tego kota. Skurwysyn. Kiedyś ty mi tego kota wysłał, co? Masz. Masz? Jeszcze nie przyszło. Dobra, zaraz dojdę. A ciekawe, czy twórcy, kurwa, Wildlandsa tego Predatora zajebali. No, na Pewnie, pewno, kurwa, nie? nie. Nie,
Powiem ci, że tego, twórcy Duma, w ogóle Duma nie ukończyli, więc kurwa o czym gadamy. Aha, aha. A fajnego ci kocika posłałem? No. Dobra, Odi, to co, jutro gramy, tak? Ale co gramy? No jutro zagramy. Postaram się być. My zagramy Farpointa na pewno, a później zobaczymy. Ja pierdolę, stary. Fortnite'a gromy. No ale do Predatora też byśmy. Farpoint. Co? O, Farpoint. Nanek, właśnie Farpointa Nanek możemy Nie mam zagrać. Farpointa. No bo VR-a nie masz. A wy na VR-ze gracie w to? No. No bo to jest gierka tylko pod VR-a. I we dwóch gracie w to? Farpoint. No tak, no jest kooperacja normalna. Ostatnio w co żeśmy grali Koza? Koza Ale jest... my, ale tak, ty mówisz, że ja pierdzielę, jakbyś miał VR na oczach i to poczuł, to jest naprawdę kurwa mega klimat, nie? Jak Koza chłopaki opuszczą. Dobra. Nic, I to ja tak też tam, to kurwa, Gasza, więcej, no. Gasza rozumiem. Strumek, dziękuję za dzisiaj. Ej, słyszysz? Tomek, No. Tomek, wejdź sobie tego do sklepu teraz No, idę. i wpisz sobie taką gierkę VR The Dinner Duo. Jedynie było... Oj, wieju. No. Obczaj sobie trailer do tej gierki. Kurwa, mnie dojebali teraz, ja pierdolę. Czekaj. Ej, a ty ten Battlefronta to macie na koncie, czy na... Ja na tym? płcią. Battlefront? To jest też... Jaki Battlefront? Za wojną. Aha, Jak ty to mówiłeś, jak ta gra się nazywa? VR The Dinner Duo. Zjebany w dupę. Dobra, idziemy Predatora zajebać, kurwa. Ej, a może zagromy w to, jak się to nazywało, co się grało mecza z tymi autkami. A co to kurwa jest? Kamil, jak się ta gra nazywała, ty byś wiedział. Okej, było. Rocket League. Co to, tak nie mam zainstalowanego nawet. No a co tutaj kurwa, hamburgery robisz, gotujesz, No, sprzedajesz? no właśnie to jest dobre, jedna osoba jest kurwa kelnerem, a tylko napierdala w kuchni z hamburgery robi, albo inne potrawy. O. To by trzeba było się nieźle porobić, kurwa. To nie mam pojęcia w programie. Sobie kurwa wyobrazimy, kurwa Tomek napierdala hamburgery, kurwa przygotowuje. No. Ej, co, wy macie wszyscy Gran Turismo? No, Nie, ale możemy mieć. a zapytaj u Petera, kto nie ma Gran Turismo. No ja nie mam. No ja nie mam Gran Turismo. Ale możemy mieć. Nie jest z tym problem, jak będziemy... Jakby kupił Gran Turismo... Tak jak w ekipie jesteśmy tutaj wszyscy, to byśmy mogli pograć fajnie sobie pojeździć, nie? Gran Turismo. Nie mam, musiałbym kupić. A można w koncie kasę? No, ale... O, w banku trochę jest. Chuj mi brak. To mu kurwa, ile ci Nanek braknie? A to już tutaj. To się ściepniemy, no i kurwa, i danek, no Kurde, wody. wolałby... Tak ci braknie, jak Gran Turismo nowe stówkę kosztuje. Nie się używa na niecałą stówkę. Jak tu na... Ci No, ale braknie? tak 30 chyba coś kosztuje siwy, nie? Tu na tym, żeby teraz kupić, tu przez... A no teraz nie, to nie mam nic. To cyfra... Teraz nie. Dobra, powiedz, a ile masz, Nanek, ile masz Tam kasy? mi 4 zł brakuje. Ile masz? 4,20. No to mam tyle, to ja ci Przez to wyślę. nie wysyłaj mi, bo mi tak podatek z tego zeżerą. Kurierem. Patrz, Nanek, wyjebane, nie tak wyślą, tylko weź ten, wejdź w ten, twoje konto, żeby doładować sobie konto w Playce, idź tam na ustawienia. To. No wpierdalaj tam, nie pierdol, idź Moje na live nie ustawienia. chcę, nie, dziękuję.
No to przecież jest kurwa jak dotacja, czaisz? Ja pierdolę, to Czekaj, sobie będę nie, sobie wszystko pasuje, bo to jest oszczędnościowego ściągna. Ale to Tomek, ty umiesz kupić se cyfrówka teraz? Znaczy ja teraz nie. Ja musiałbym tylko kartę doładować. Ja kupię tutaj SpaceSafe. Chyba, że na jutro. O, John Cena ma. Chyba, że Siwy ma coś na PayPalu. Na PayPalu mam od chuja, nie? Bo mam to mam na koncie, nie? Ten PayPal to No, że mi chodzi. No, ale to PayPalem nie da się u ciebie zapłacić. Kupi sobie karta i... Nie. Ja nie wiem, czy on aktywował, bo on nie aktywował. Konto, nie? No, a on aktywował, chyba nie aktywował PayPala tego niemieckiego tu. Na tym koncie jest zjebane. No, on chuj nie chce płacić w ogóle ten PayPal na polski. Nie, bo ty mi płacisz tym, nie? Tym P-Save'em, nie? Jak coś gra, nie? Chyba, że kurwa nie chce mi się teraz... I co, specjalnie, żeby my sobie 10 minut pograli tego. Gran Turismo wszyscy kupują. I pójść spać. No. Tak, będziecie go właśnie pograć. Ale patrz, Peter kurwa gra raz na 1,5 tygodnia też, no zależy. Ale wtedy się ludzie zbierają, nie? Wtedy się zacznie ludzie. A ja się bym zbiera, wolał nie? na płytce to. No strasznie bym wolał. No to, no pewnie. Słuchaj, to kupisz sobie jutro, to ja może mu ogarnę jutro. Bo ja też wolę na płycie Ale właśnie. kurde, to by chciałbym, czekaj, po sklepach zobaczyć. Stójcie, no. No, to dobra, ale to my znowu z Siwym musimy kupić dwie. Tak, mamy z Siwym konto pół na pół. No, się lepiej na koncie opłacać. Mamy tak wszystkie gry na koncie. Nie? No to i tak nie ma problemu, bo możemy sobie kupić tę gierkę. Nie Siwy. No. Co za... Gówno. No tylko chodzi o to, czy będziemy jeździć. German Truck Simulator. Bo kupicie kurwa i będzie leżeć. No, to ja wolę sobie coś na VR-a kupić wtedy, nie? No, tam, dokładnie. Słyszysz? Ty wiesz, że teraz ten Star Trek, coś mówiłem, ten The Bridge, jest już bez wersji VR-a? Można grać bez VR-a od dzisiaj? No. I w promocji też jest za 8 dych. Ciekawe jak to wygląda bez VR-a, nie? Właśnie chujowo, właśnie to gierka była pod VR-a robiona, nie? Mhm. A ty Ej, jak wy się widzieli za stówka ta gra? No ale gra. A ja tu widzę za Za 3 dychy 129 jest Gran zł. Turismo. Ale o czym gadacie? To mówisz około stówki, no. Arek. Co? Mów. Za 3 dychy jest Gran Turismo. Dzisiaj w tym 12-miesięcznym tygodniowym tym Algobocie. Czaisz? Za 3 dychy. Patrzcie, ej, 50%, Overplay reklamuje się grami i za 169 zł i niby darmowo wysyłka. Dobra. Media Dobra, Expert No i to 184. No chyba ich spałowało. Ej, przecież Gran Turismo też jest na tym, na VR, nie? Ja Co mówisz? na Powera. Też jest na VR-ze Gran Turismo. Ej, co za... Druga. Kretyni. Cyny mają, ja pierdzielę, nie widzę. Ej, dobra, Ciebie to co, weźmiemy to, nie? Tego. Co? Kurwa, jesteś tam? Ja śpię tam, jesteś tam? Jestem, gram. Ej, mówię, że za 3 dychy to... Za 3 dychy to jest chuj, nie? To możemy wziąć sobie jutro. O. To jest, promocja Dobra. jest do... Ja zwijam, Tomek, do jutra i reszta. Ruda, no to... Dobra. Dobra, no. Nie, jutro się zgadamy, Tomek, dobra? Co tego, na którą? No to Dobra. jutro, hej. Ej, teraz dzięki, hejka. Narka. Buziaki, kurwa, w klatę. Audition jeszcze jak coś je. Słyszałem, to był na stówę Audition. Nie, to nie ja jem. Aha. To chyba ja. Ej, i co to? Kurde, tylko pan jechać potem. W ogóle nie miałem Battlefronta, miałem to jechać kupić, ale... To mogę kupić Gran Turismo.
Nie wiem. Ja już teraz nie wiem. Ty to kupować. Ceny tu mają... Ja. O, może na raty sobie wezmę. 7 zł miesięcznie. Tomek, a ty jesteś? Halo? Arek, Tomasz, Kurwa, co wy mam. robicie? No, ja jestem, no nie wiem, gdzie Tomek się zawinął. Czy nie? Kurde, u mnie wiesz, bez płyty to kosztuje 124 zł. Z płyty to troszeczkę tak. Bez płyty? A czyli na tym, na koncie, jakbyś chciał I kupić? to tak wiesz, kurde, jednak ta płyta. Ja to akurat... No, ja też wolę na płycie właśnie, wiesz? A na koncie... Słuchajcie, tu ma John Cena, Na koncie- John Cena ma pytanie, ej. John Cena ma pytanie, ludziska. Kto wygrał jutro, Popek czy Stachu? Stachu, dobra. Stachu wygrał. Znaczy, tak realnie to Popek dużo trenuje, tam nie ćpa niby, nie? I to może być inaczej, no ale chuj wie, Wiecie no. co powiem? Zobaczcie. Ja tam za nikim nie jestem, ale chuj wie, no. Jak to Pudzian mówi. Jak John że Cena, gra 109 ten, co Allegro z ćwiczy płytą. dużo. Ale to jest używka. Co to jest? Ale kurde, wiecie co wam powiem? To jest wszystko na popis. Czy oni się tak faktycznie biją tam? Najbardziej, wiesz co, wszyscy czepią na tych walkach. Tako kasa. W Polsce rozumiesz, No, w no, Polsce no. rozumiesz cyfrowy Polsat, ile kasy rozumiesz, chce. 4 dychy za walkę. Niech się pałują, niech se to w dupa wsadzą, kuźwa. Głupcy ci, co to... Tomek, Głupcy jesteś? ci, co to płacą. Dobra, jest to za darmo, no to sobie mogę obejrzeć, tak. Ale 4 dychy za to walić, niech se kupią gra. Pamiętacie, pamiętacie co była ta akcja? Co 4 dychy ludzie zapłacili, nie? A potem mecz trwał ile? 30 sekund. No, to się wkurwili, nie? Jasne. No dlatego to jest, wiesz, 10 walk i chuj, nie? I tak oglądasz i tak wszystkie, nie? A na końcu będą oni, kurwa. Czy będą walczyć 5 minut, czy 50? Jeden chuj. Ale główka za... John Cena, to poślij mi na priv. Tomek, słyszymy cię, nie musisz pisać na imprezie, na czacie. Pało, to mogłeś potwierdzić, kurwa. Że mnie słyszysz, chuju, a ja tutaj napierdalam się po co. No, ale John Cena, poślij linka tam na priv. Obejrzę zaraz. 109 zł. Aha, i na pewno przesyłka będzie 2 dychy. w sklepie idę. W sklepie, nie, wiesz co, nie godą tych cen, bo... Pojebało ich tymi cenami, kurwa. Ty, ale to w końcu co, kupujesz tą grę na jutro, czy nie? Właśnie, kurna. A ile ci brakuje teraz do tego Ale kota? nie, Czy tam nie, kurde bo wyślę jeszcze mam te? tam inne zakupy i tak wie. Nie. Wiesz, że Tomek. Czemu ty taki kurwa ciężki Albo... jesteś? No nie chcę, ja sobie to wolę, kurde, samemu tak wiesz. No dobra, no spoko, nie? Jak tam chcesz, no. Ja tylko mam takie rzeczy, to mam wyjebane, po prostu mówię, jak chcesz, to bierzesz i chuj. No ja cię tam I nie w domu chcę mówili naciągać, tak, jak ciężko dają- pracujesz. I w domu... A przestań chuja. To ty ciężko pracujesz, ja to w chuja gram. Zapytaj się Arka. Ja tam wiesz. Potwierdzam. Zabójstwo potwierdzam. Zabójstwo potwierdzam.
Ojeju. Co? Gramy w coś, panowie, czy nie? Mi strzelać się już nie chce. No. Jakieś jaja porobił, kurde, ale... Nie wiem, postukał się autami, ale w zasadzie nie macie, kurde, wszystkich gier. Lemi w pot. Ja Masz Need for Speeda, Nanek? For Speeda? Nanek, masz Need for Speeda, no? 2015 mam. Witam cię, Peter. No, też mam. No, witamy pana Petera, siema. Łapa, Nie wpada na imprezę. Cała familia w komplecie. Ej, No. Nanek, Need for Speeda masz? Ale 2015. Lecie. No, Czekaj. No ja mam. Kurczę. no, Ja widzisz. go mam jeszcze. W trzech mamy. Siebie też Zanim mam. Sienek zainstaluje, zanim ściągnie wszystkie patche i tak dalej, patche. No patche, no. To masakra. Ej, Kto płacze? co płacz? A patrzę. A patrzę, aha. Ej, nie mam. No, w sumie No, tak. to skitu, taka prawda. Ej, nie mam tego. Tylko Nanek ma najbardziej przejebane. Z czym zaś mam przejebane? Peter. No z robotą. Trudno, no stary. Najcięższą, górniczą robotą. Jedni mają no. gorzej, nie mają nóg albo rąk. Dlatego mówię, u mnie mówili tak, jak dają to bierze, jak krzyczą to spierdalaj, rozumiesz o co chodzi? A, Lemie w łóżku. A ciekawe czy samemu, czy z kompletami z tego. Siłki. Ale cię to boli, kurwa, nie? Na O, pewno nie, jakieś tak ją fajnie, piękne, kurwa. rozumiesz? Dwie, Peter tam rozumiesz, byle czym nie wybiera. wiedziowy. Ty, ale nie zaczaiłem tego kundla, co to był za kundel? A to... Lemi, tam był od... ten piesek. Aha, ja myślałem, Tak mi że się wydaje, nie wiem, został, ja myślałem, że ten pies jeszcze został z rana. Z imprezy, ten pies tylko na chacie został. Daj te gry. Pies mu z rana został po kobietach. No bez kitu, tak to wyglądało, bo wczoraj oglądałem, ostatnio oglądałem, mówię tu ładnie, pięknie, dupy będą, siłownia, koleżanki, okej, bez obrazy. A tu rano patrzę, czy po południu w robocie jakoś patrzę, tu pies, nie? Ze Ej, zdjęciem. mocie hard... O kurwa, to chyba sobaka została tylko. Tomek, mosz hardware reverse? Mógłbyś mi powiedzieć to po polsku? Wlej se na Nie, spoko, to streama mamy- i se to zobaczysz, o ta gra mi chodzi. No. Ja widzę. Jako pomarańczowo. Znaczy widzę, czekam. Pomarańczowo. Ja nie umiem po angielsku czytać. By to po polsku napisali, może by kto poczytał. Hardware reverse, to jest beta? Nie, normalno, Co to normalno. jest? Fakt, zaś tego Need for Speeda. Aha, tam jest. Nie mam tej gry. Nie mam tej gry. Wiesz, jak umiesz. Zobacz, czy w ogóle jest. Fajnie, bo tam jeździsz tymi autami i się strzelasz. Głupoty. A? Ja John Cena No widziałem, dobra. czekaj, już to oglądam. Gran Turismo. Kurwa. 100 sztuk. No, ale tu zaś nie ma tych... Jest polecone ekonomiczne. Paczkomatu akurat u mnie nie ma. To nie da. Właśnie, jak to się pisało? No, przesyłka kurierska. Tam jest 10924, to może 130. Czas realizacji 2 dni robocze. To dopiero by mi to przyszło w... Po świętach. No, kurwa. Wola to jutro może by chce zaleć. Wszystko co zamówisz dzisiaj, przyjdź po świętach, wcześniej ci nie przejdzie No. Nanek. Się tak obstrewają. Nie pobiera mi się to. Strasznie wolno. No. Ej, No. Nanek. Jak się ta gra nazywała, co chciałeś? Hard? Kurde. Serio mi się to.
Zatrzymaj. Mów. No, już normalnie leci. 13 minut, już wszystko normalnie leci, panowie. 11 minut, 21 giga. No dobra. Dobra. Z2. To się, o, już 1 giga mam. Kurde, internet powinien śmigać, rozumiesz, a nie? Tak, kiedyś. Co ta książka gra? Weź, żeby ja nią znalazł. Art, War, Rivals. Nie wiem jak to nazwać. Co ty jeszcze, kurde, mam takiego, żeby szło się powygłupiać i pograć? A wy tam już przygotowani na święta? No, powoli, wiesz, powoli. Jutro jeszcze tylko resztę prezentów i jest git. No. To samo u mnie. Ej, Co? ten Rainbow Six Siega jest darmowe? Nie. Czemu mi pokazuje, że to mogę pobrać? A bo jest może udostępnione. Nie? Tam znowu jest, popatrz na dole, tam masz informację chyba. Jest do 23, widzisz? Do dzisiaj chyba. No może jakaś darmowa wersja, nie? No, od 16 grudnia do 23 grudnia Boże. masz otwartą wersję. Ani nie. Tu się nie na ten. No. Słuchaj, John Cena to najwyżej. Ja zobaczę, a może jakaś urwia ten. Urwia. Używka. Ja się tam nie wstydzę używki brać. Co to są jeszcze za fajne gry, co były w tym? A może w Gwinta se pogramy? Co? W Gwinta se może zagramy. Co tu kuźwa? A to co to jest? Gra karciana z Wiedźmina. Bo Wormsywą się nie chce grać, nie? No nie. O, kurde. Nie mój świat. Też. Odpaliłem to raz, tak kurwa mówię, co tu na mnie tam mówi o tych Wormach. Kurde, bo ty Się widzisz. wystraszyłem i od razu wyłączyłem, skatowałem w pizdu. Nawet nie chcę to zaglądać jeszcze raz. Tomek, bo ty po prostu, no, co ja ci mogę powiedzieć? No kurde, no przegapiłeś ten wspaniały moment. Ja wtedy miał Worms Part? Worms War Party, coś takiego. Worms World Party. Correct, czy jak się tego No to była fajna część, tak samo jak ta poprzednia Armageddon, nie? To były fajne części, ale tak, to reszta gówno. Kurde, tam opie godziny jest z komputerem naparzał, w końcu mnie to nudziło. I w końcu... Nie! Czekaj, bo ja miałem oryginalną wersję, pierwsza to była w ogóle moja oryginalna gra. Potem internet dostał jak szukał tej płyty. To... A co ty? Ty, siwy. No. Widzisz u Nanka jak mój internet zapierdala? Gdzie?
Ej, chwileczkę, No na lewie? chwileczka, bo coś było, a... Ja nie oglądam. No, chłopie. Ale Jakby u mnie pokaż. tak- Jakby tak u mnie zakrętala internet. To kurwa, to masakra. No. Aha, dobra, Były weź trzy. standardowy, dobrze. Ruda miałaś spać, jeszcze bajerek leci. No. Nie, to ja... A, Czekajcie, bo coś mi tu wyskoczyło. No. Fuck, co to było? O, Ej, to jest- jej, aż to muszę powtórzyć. Dzięki Demi. Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo mocno. Dziękuję. Na święta, wesołych, nawzajem wesołych, Peter, wesołych. O kurczę. Dziękuję bardzo, dzięki. To Tomek, to chyba to jakoś ogarniemy. No. Okej. No i kozacko, no widziałeś? I już możesz zaraz ten prezencik dostajesz świąteczny elegancko. Ale troszeczkę ten internet zwalnia, wiesz? No nie wiem, 20 giga w 10 minut. No teraz jest zaś 18, musiałbyś wyjść z tego. ile ci pokazuje tam? No 18 minut mi zostało, a mam pobrać 6, 21 No. giga. a 7 giga już prawie pobrało. Szybki czy nie szybki, nie wiem. Arek, grasz w kole jeszcze? No. No to dołączę chwilę jeszcze do ciebie. Kurwa. Ale w normalne Do pykocie. mecza jednego. Ej, mi się już nawet nic nie chce, wie? Uwierz mi. Pół do trzeciej siwy. Jutro kurwa, żebyś znów kurwa aktywny. A wy co, idziecie do roboty No jutro gdzie jeszcze? jedziemy, nie? No. Nie, jutro jedziemy na zakupy tam. Prezenty pokupywać pierdoły. No, spoko, nie? Jak pojedziemy, jak pojedziemy później, to... No. Po 8 wstaję. No ja ci będę już dzwonił ostro. A ty Audition masz wolne jutro, czy do roboty też? Nie, wolne. Do środy. O, ja my też. Do środy, kozak. Później po Sylwestrze sobie cały tydzień gdzieśmy jeszcze. No, tylko piątego miał wolne. Ale to mi tak nie będzie, bo imprezę mamy. Aha. No. Janek, co odpaliłeś? Szkoda. Jak obcy jeszcze grają, to tam troszkę z nimi postrzelam. No, zagram jeszcze mecza i spadam. No też jutro muszę wstawać, zakupy, wszystko, cały dzień się to zejdzie. Muszę jakoś żyć rano. No. Ale też jeden poziom mi brakuje tam. Trzeba snajperkę odpiewać i... Ja wam tak powiem szczerze, że ja tak chodzę na tego koda, żeby sobie tak poszczylać. Ja tam ani nic, za mało, nie wiem nawet co odblokowywać. No ja też w ogóle jeszcze, no tak wiesz. Wy tylko docie tu. To wiesz, człowiek tak wegetariańsko gra, nie? Jeszcze tym bardziej, że wiesz, jakoś tak się nie skupiam. Tak ciężko mi się skupić w ogóle, żeby to jakoś szło, nie wiem czemu. No nie no, wiadomo, jak nie grasz w to nie możesz, wiesz, umieć zajebiście grać, nie? No. Jakbyś potrenował, to wiesz, to każdy tam kurwa. Ja takiego jakiegoś zapału do tego nie mam, żeby mnie to tak ciągło, wiesz. No,
jak Tak powiedział razem ten, pograć, to wiadomo, śmiesznie bajera leci, coś tam coś strzelasz kwit z tym, nie? Ale tak, żeby ten... Chociaż ten to mi się podobał, co tam Kamil puścił dzisiaj. Nie wiem, co to był za motyw. Nie, Co to tam jest kwestia po prostu. Napad, czy co to było odbiór, nie? To jest kwestia po prostu wczucia się. No, no. Żebyście tego dobrze się wcelować się musi dobrze i po prostu, nie? Tak. No mnie na początku też nie szło, a już pograłem trochę i całkiem inaczej gra. No, to teraz rzeczywiście to widać. Dobra, spadam spać chłopy, na razie, trzymajcie się, cześć. No, idę. Rozjewałeś Predatora, czy nie? Nie, 2 razy mi rozpierdolił. Dobra, nara. No na razie, trzymaj się. No, trzymaj się. Ej, wy macie sesję pełną, chłopcy. Dawaj do mnie. To jest impreza wpadna. Na baciki. Zaczesać łzy na brwiach. Daj mi, spoko. Nie no, fajnie. No, kozacko. Super. Naprawdę. To tak, no. Miło. Ej, Tytuł... Polanek, to na co czekasz? To bierz. To ja jutro kupuję też. Ej, ale u mnie kosztuje w ogóle kod? Znaczy ten, Gran Turismo? U nas, u nas 30 euro, znaczy 29 są euro. Gdzie mieszkasz? W Niemczech W Niemczech. W Niemczech. A u Nanka widziałem 120 zł, 120 zł chyba wychodziło tak. Nie 35 funtów. No. A, to i to jak to było. Prawie to samo, nie? No. Co, mówisz bierz? Bierz, to sobie ogarnę ja. A kurde, tak Teraz bez sobie płyty też trochę. będziemy. Ale... Ach, to tak się gada. Zawsze będziesz mógł komuś udostępnić, aby ktoś nie miał... Co się możesz podzielić z kimś. Jak, bez to płyty nie to możesz? odpali ci po... No jak? Możesz. Ale dasz komuś na konto, No, wiesz, normalnie, swoje. no. Podzielisz się. To nie bardzo. No, jak tam masz znajomych jakichś swoich zaufanych, wiadomo. Nie? Zaufany, no wiadomo, no. No z Arkiem to już praktycznie 2 lata mamy konto na pół i wiesz. I mamy, nie wiem, razem mamy może około 400 gier i wiesz, tak sobie gramy. Ale czekaj, jak to jest, że możecie się logować obaj na jednocześnie jako goście? Tak, Gość i gospodarz? tak. Każdy gra na swoim koncie, tak i tak. Licencja No tylko musisz jest, spoglądać, nie? jak aktywujesz, nie? Żeby to było, że jest... Ty dajesz gościa, znaczy ją włączasz jako podstawowe od niego playkę, a on twoją playkę jako podstawowe. I po Rozumiem. prostu skrzyżowane Aktywujesz, macie playki aktywujesz. i to co on ma jest twoje, to co ty masz z jego, nie? Z biblioteki, nie? Tylko z biblioteki później No. tak, wiesz. No to jest I takie leci. coś na pół gry, nie? Można kupywać, nie? No to spoko nawet. No. No jak 5 dych, 6 dych kosztuje taka gierka, no to przez 30 euro to co też dać na taką grę, nie? Teraz pa, Gran Turismo 30 euro, a ja dam 15 euro, nie? Z 7 na pół. No I to, leci. ale to wiesz, to jest jeden minus jest to, że tej gry później nie sprzedasz, nie? Jakbyś No, kupił no, sobie płytę, nie? wiadomo. Tak jak ja Ale właśnie też- teraz, że ale mamy też plany jak teraz weźmiesz- w przyszłym roku otworzyć sklep z grami i wiesz, i tyle gier co my mamy, no kurwa szkoda, że człowiek wcześniej nie pomyślał o tym, a teraz praktycznie już do tej wygody tak żeśmy doszli, że teraz gry kupywać już wiesz na sklepie, jak już będę kupywał to i tak już zakupię już jeden konkretny strzał, zakup zapodam, będzie z głowy wiesz, a w tym koncie i tak siedzimy, gramy, to będziemy mogli też To jest korzystać z siemanko, tego bo nie konta, wiem, jak czy będzie się tam przywitał z tobą. zrobimy tam coś takiego, że będą mogli przychodzić sobie tam dzieciaki, małolaty i odpalać sobie gierki normalnie na sali. Wiesz, że co chodzi, tam jakieś zawody będą robione, takie tam pierdoły. To te konta też się przydadzą, bo to zawsze jedną playkę tu włączysz chłopakom, małolatom jakimś tam drugą playkę, wiesz, to gier nie musi zaś zmieniać to i wiesz. No, że No i jakoś co, to to się nie ma jeszcze da żadnej wykorzystać. promocji, kurde, kaj to szukać, pały jedne. A ty się zesrała, ja pierdolę, patrz jak Nanek zaczął się... Kurwa, w tym nauczył. proszę,
Od przyjaciela kurwa serdecznego kurwa Niemiec przyjął kurwa akcent pały jeden. Ja zawsze go do pały. No nie. No może się cenzurowałem, może. No. To co dużo teraz. Ej, Ja? Nanek, to co, bierzesz? Bierzesz gierkę? No czekaj, szukam. Kurde, no tak mnie namawiać. Ile jest ta gra? Ty ją miałeś przed chwilą, cholera. Nie wiem. Polecane? To ona była. Nie no, w świątecznym tym jest. Masz to też? W sprzedaży. No tu patrz, w prawo daj, no. 12 okazji? No, ona jest dzisiaj. Do jutra jest. 14 okazji, dokładnie. Kurde, tak bez płytki. A trudno. Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long. 'Cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live. Don't let it go. Ooh, you've got one life to live. She's singing, ooh, you've got one life to live. Don't let it go. Przestałem 3 piwa, kurwa, i wiesz. No, Już po chwili jest- to dopiero, ja teraz, Dobra, teraz dwa zajebałem i słyszysz, już kurwa idzie. też włączyło. Tomek, idzie. Dobra. Kozak. Okej, to my jutro kupujemy. Ja zaraz jutro, jak tylko rano wstanę, pojedziemy do miasta, to kupię kartę i od razu ją ładujemy, nie? Także na wieczór można, w sumie na wieczór, ja tam obiecałem z Kamilem zagrać chwilę w TT na tego VR-a. Później na pewno jakiegoś tam... O, ustawimy się, nie? To? Chłopaki. No. No, na pewno. No. Ja powiem wam, nawet- że jutro wieczorem będę, nie? 11 godzina, tak. No to tak. O tej porze to ja na 100% będę. Ja myślałem, że będziesz chciał może któryś tam już o 8 czy o 7 Nie, zacząć. nie. To nie za bardzo, ale 10, 11 to już tam luz. Dopiero będę z pracy wracał. No. Czekajcie, Aha, ja zaraz z jutro wrócę, do no. roboty. Ja. Co, Eldorado, gdzie ty mieszkasz? W Anglii? W Anglii mieszkam, no. Idź. Kurde, nie obiłem. Rezydenta polecam. Rezydenta jest na VR-kę kozak. Przeszłem go całego. Tam na live chłopak pisze. Jakie gry polecamy na VR-kę? No nie no, w sumie dużo. Dużo. Tytułów nie mam teraz na oku, ale mogę ci powiedzieć, co jest na pewno kozak. Czekaj. A, Farpoint. No, Farpoint też jest kozak. Prawego, że całego przeszłem. A jeszcze teraz Kamil mówił, że jest na ten 1 na 1, nie? Mhm. Też jest już kozak. No.
Batman, właśnie Batmana też przeszłem, też jest zajebisty. No, słyszałem, nie, widziałem u Lemiego znowu tego Gran Turismo, też grał w VR, też chwalił bardzo. No widzisz. To też będziemy mieli okazję No sprawdzić. to Tomek se sprawdzisz. Kurde, to ja ten... Nie idę spać, niech się to pobierze i gromy. Co? Lanek, że za 15 trzecia, kurwa. Co? O tej porze to lepiej nie iść spać niż spać. Jak zawsze Peter go dał. Aha, Paranormal Activity, ten... Cena, nie? John Cena. John Cena, no. On się tam pytał, jakie gry polecamy na VR. To mu mówię, co ja grałem. No to Paranormal Activity też jest kozak. Ale tam musisz mieć już dwóch obok jednego, musisz mieć obok siebie, bo jest ta gra taka, że cię wyrzuca kurwa na ścianę normalnie, nie? Rezydent nie jest aż taki z doskoku jak ten Paranormal. Czekaj, ja tej no... Heus, no nie, jest dużo gier takich. Ten Word cały, nie? PlayStation VR Word też był cały dobry. Giga. Dawid. Ej, tu 17 to ile to ma? 70 giga? O pierdziele. Co? Need for Speed? Nie, Gran Turismo. Aha. To już go pobiera poważnie. Fuck, to ja go dzisiaj nie pobieram. Znaczy dzisiaj... To daj na czuwanie go zostaw, nie? No, Na do czuwanie. się ściągnie. Szybciej ściągnie, mniej prądu pobierze. Wieczorkiem coś pogromy. Mhm. No, to możesz tam imprezkę zrobić sobie. Będzie fajnie. Kurde, chciałem tego Hitmana grać. Ale nie chcę mi się jakiś dzisiaj. Kurde, to by tu głupiego pyknąć. Jak do głupot. Tomek, co jeszcze masz? Dawaj, wchodzę. Woda. Kurde, nie chcę mi się już tak strzelać. Idę. Zagrałbym No, się ja w taką też jakąś mam. gra bez nerwów. Tak trzeba. O, wiem w co zagramy, ej. Znaczy ja se zagram. Nie wiem czy to... Fortnite'a? Nie. Fortnite'a nie. John Cena się pyta, czy Drive Club jest na VR-a. Tak, nie? To przecież tą wersję co ty masz. Drive Club, tak? Dobrze mówię? Czekaj, Drive Club? Ale jest chyba na VR-a, ale... Ej, tak. No jest. Tak. Czekaj, zaraz ci powiem. Muszę wejść tylko w Word. Tu wszystkim zaraz to spodoba. Tak, jest ten Drive Club. Nie? Jeszcze energetryka otworza. Aha. Kopie pyrskło. Poszło. Pyrskło. Kurwa. A nie, on się pytał, czy ja mam tego Drive Cluba na ten. Na VR. No no jest w tym Word. Pamiętam. Był, nie? No, Jeszcze browara. nie no kurwa, ale kij spać kurwa, nie? No, przestań. Ej Arek, bo zadzwonię do Pepy i powiem, ty mogłabyś Arka obudzić? I zgadzałam spać jeszcze jeden mecz, dwa. Dobra. No to chuj, ty ja pierdolę piwko. No to zapierdolę. Twoje zdrowie. Tu jest ładna pani.
Czekaj, wiem, że my tu odblokowali. O, specjalnie do Petera. Nie wiem, czy on mnie ogląda jeszcze, Peter. Specjalnie tak oblądi do Petera. Ale co by ci tu wybrać fajnego? A, to jest poblokowane. Klasówka jest? Losowo. A. Nie, doma nie mam. Nie mam, nie kupowałem jeszcze. No, czekaj, bo jakieś gierki muszę sobie ogarnąć, bo mam VR-a i Worldsa. Good luck. I'm no pushover, sweetie. Get ready, fight! Halo, jesteście na imprezie? No, co? No, no nic na streamyku zobacz. O kurwa. Co tu się dzieje? No właśnie. Na tym World Lasie tam jest, nie? Chyba ten właśnie. Ach, ta auta. Ale mi to... Ach. Know your limits next time. Ja pierdolę, ty. Peter już chyba usnął. No poszedł po browara, nie? Nie, mówi o tym. Kurde, miała inny strój mieć. Zobaczę tego Hitmana Rio. Wow. Ej, przegrom. Przegrom. Fak, przegrałem. No spoko, no. Rezydenta polecam, naprawdę. Rezydent jest kozak. A teraz te dodatki jeszcze wpadły. Też wcale. Opłaca się. Ja pierdolę, no ja proszę, to jest jedno chyba. Przegram to. Ej, się dobrze, że te kojo kupiliśmy do tego pokoju. Bo to jednak wiesz. Pierdolisz i leży i wyjebane. Tak, potwierdzam. Dobra, dołączymy ciebie. Bitko walcz. Know your limits next time. Miała takie fajne stroje. I'm ready to fight. Ale teraz You'll enjoy this, trust me. czorniulka wpadła. Ready? Kurwa, znowu z samolotu. Panie, panie. Get ready, fight! Danek, kiedy wpadasz w odwiedziny, Lato na do wakacje. nas? Dobra. Może być?
Cieszyłbyś się? No nie ma problemu. No jasne. Nie ma problemu, Nanek. Know your limits next time. Serdecznie witam, drzwi otwarte. Tylko musimy się ustawić kiedy, jak, żeby urlop sobie wziąć, żebym tam kurwa... Ja nie musiał iść do pracy, a ty siedział kurwa Oby, do oby nikt grafu nie i mylał, live rozumiesz. napierdalał. Ready? No. Jaki luz. Kurwa mi teraz Zymloka wpierdolił. Zymloka? Głupie. Ja. I teraz chyba bym wszystko zeżarł, kurwa. Zjadłem 2 naleśniki i mi się nie chce iść znowu po następne. Czekaj, na To daleko, kurwa. A już wiem. You'll never be a match for Ja me. bym sobie tak kebaba jeszcze wpieprzył, albo hamburgera jakiegoś, albo pizzę 60 cm. Nie, albo hamburgera, ale takiego polskiego. Kurwa, z takiego kiosku, gdzie wiesz, zawsze taka babka robiła takie hamburgery gdzieś, nie? Gdzie ja to mam Te swojskie, W kurwa. Żorach jest taka knajpa, daleko mnie. No. Nazywa się Zymp. I są No. tam takie hamburgery, że stary... No ja jednego zjem, taki... No nie umiem dojeść jednego. Ale jest no pyszny. Kurwa, to weź go spakuj i wyślij mi go, proszę. Ja ci zdjęcie prześlę. Wyślij mi go paczką, kurwa. Dobra. Paczkę, ten. Nanek, ściągnij te ubrania tym babom, co się Bardzo bym biją. chciał, ale no nie chcę urwać. Ja już widzisz jakieś fikołki robię, ale... Ale wszyscy jak latają, zawsze jest dobre. Masakra. Masz to nagrane, Nanek, nie? To jest live, nie? Czekaj, się jutro tobie wyślę. Patrz co ta kurwa robi. To pan nie ogląda, ale to... No ja zacznie. Szybciej by mnie Try again in a sprzedały. few years. To tak. No. Bo one to non stop na tym YouTube napierdalają. Ja pierdolę, w tym Hitmanie znowu tyle czytania, I'm no kurwa pushover, mać. sweetie. Przestań marudzić, kurwa, już od rana. Już jest rano. No ja idę spać, pierdolę. Siedźka, idziesz spać. To weź się Ja połóż, leżę. kurwa. Jeśli będziesz leżał. Ja leżę. Żuberek? Chodź. Lecę, kurwa. Weź Żuberek? Nanek. No, zawsze grał Nanek. Zawsze grał Żubra na tak. pijesz? W puszkę od piwa. Niech ją rozkurwi. I czekaj, aż się rozkurwi. O kurwa, chłopie. Już płacza, kurwa, już płacza, ej. Już płacza, kurwa. I nie namawiaj mnie, że nie siedział, kurwa. Siedź, no. Tomek, hajp. Znowu mi życie spierdolisz. Jutro będę chodził jak pojebany, kurwa. Jak A, zombie. przestań. Idziemy sobie do knajpy, kawkę No, wypijemy. ładnie, żeby- kaw, widzisz. Arek No. ci kawki kupi, już było fajnie. No tak, a będę siedział na jakichś kurwa lejkach, będę patrzał na te kurwy kolorową i ten. No. I teraz adrenalina i chuj, pierdolę. Jak się zawiesił od razu. No, co? No dobre, to było dobre, naprawdę. Better run home to mama now. Enough. I'm no Ale że się pushover, te sweetie. maski nie potargają, ej. No, takie rozciągane. No ja idę po. O ty, Franco. To tylko. Jesteś z tym. Uwierzysz się, ja pierdolę. Aha. Ach,
on mnie zabije. Kurde, udało mi się. Skubany. Siedź tam do ziemi. Dobra. Ej, a kim grasz na net? Tą laską. Tym świętym Mikołajem? O, Czy nie, tą laseczką, tą świętą blondyną. Mikołajnicą? Kurde. Przegrał. Muszę tego gnoja pokonać obesranego. No, wszystkie przyciski naraz naciśnie, to go kurwa dojedziesz. Na pewno. No w Tekena tak grałem. Napierdalałem wszystkie po kolei. I słowo. A co to jest? To jest Tekken? Nie. No. O, udało się. Try again in a few years. O fuck. Ej, teraz zobaczcie taką ja cię. I'm no pushover, sweetie. Ja, Kero. teraz ja pierdzielę. Kieratuj. Chyba spadam. Przestań, Janek. Wszystkich tylko na złą drogę położysz. Ja nie wiem. My wszyscy spać chcemy, cześć. Młoda godzina jest. Jak ty się o 9 wstał, Jak to o tak. 9, jak ja o 9 do tego przyszedł. Do domu. Jeszcze trochę zjadł i rozpuszczał trochę na chwilę na kanapie. No. Dobra. To trysk. Aha, 9 trysk. A na którą szłeś? Na kierę szedłeś Know your limits na next. 12, Ja. ale o 11 musiałeś być w robocie. O kurwa, to tak jak my, prawie. Pierdolę. O, odblokowałeś. Obejrzyj. Wow, fajnie, Nie mam podblokowałeś siły. troszeczkę. Obejrzyj. Nanek, ja spadam słowo. Przykro mi. No dobra, no w porządku nie wydacie, przecież na siłę cię nie czym ja. Pizzaś. No wiem. O A już fuck, nie daję rady, pierwsze chłopie, miejsce, ja jak to fajnie. lecę. Spoko Tomek, no wyśpij się tam. No richtig, jutro Rano cię kurwa. tak kole Prezenty. 8 obudzić. Ja mogę, no. O 6 najlepiej. No, ja. I ej, Ja ci podam numer jeszcze cię do Arka. kręcę. Nowe Ready. stroje mam. Aha. Eldorado, trzymaj się. No, trzymaj się. Miło było No do jutra. poznać. Do jutra pewnie. Te to No, co na jutro pewno. gramy w tego Siwy, Gran Turismo. tak, no, Tak, tak. palimy. Siwy, idź kurwa spać. Mhm. Ready to face your fate? Okej, chłopaki, do jutrka, dobranoc. Na No, razie. do jutra. Sweetie. Ale... Nanek wywaliło cię, normalnie jest twoje zdjęcie tu. Dobra, dopijam piwko panowie i spadam. To jest twoje zdrowie. Dzięki. Kurde, ja muszę jakiś hit nie mieć. Co pijesz? Krębasiera. A Krębasiera. ja bardzo uwielbiam Budweisera. Kojarzysz? Nie, ja tutaj kupuję w takim sklepie, tam jest wszystkie i lek, nie? Ale ja ci powiem, że one są rozlewane tutaj w Niemczech i są takie chujowe. No. A ten, To samo jak u nas, Wiesz- tak samo jak u nas polskie piwo. wiesz jakie fajne piwo w Polsce jest? Raciborskie. Tak jest. Nie bardzo fajne. Ja piję Budweisera, on ogólnie jest amerykański, nie?
No takie zajebiste piwo w ogóle, pijesz to piwo w ogóle goryczy, kurwa, No. nie czujesz, nie? No, To takie kurwa jak... A to nie, to hopie, W ogóle jak piwo, nie? smak na gorycz. To jest kurde, ja czasem mam smak, żeby... Guess I can do this. A wiesz jakie to też dobre piwo jest? Jak tam Heineken, takie, to jest takie, mi smakuje to lepsze niż... No. Jakie piwo? No takie smak Heinekena tutaj. No, No chyba to przed... są takie malutkie 0,33. To kurwa upierdolisz jedną mytkę, to wypijesz całą skrzynkę i tylko wylejesz 30 litrów i nic więcej. A do mnie panowie dzisiaj przyszedł bimberek polski. O, Święta będzie pita. o, to kurwa grubo. 55 V. Ja pierdolę. Rozcieńczone. Można ognisko. Rozcieńczone. No. Elegancki. Speedball. Rakija w domu. To jest rakija? Co to jest? Jej Limber. Aha. Streama. No, To jest grane. mam No. tylko zdjęcie twoje. Pokaż. A to już wszystko pokazuje okej. Tak? Nie, jest. Ja nie wiem Jest, co no, jest ten. offline. A jest, no jest, poszło. Czyli jaka ale scena. Ja Jaka ruda, pierdolę. ja pierdolę, co to jest w ogóle? To jest pornos? Nie, nie wiadomo. Plus 18 w rogu i taka dupa. Zostaw Nanek. Nie rusz tam nic. Zrób pauzę i Kurwa. zostaw. Tak się zmienia laseczka. Teraz na O, normalny. tak powiem ci szczerze, powiem wam szczerze, nie przekonywało mnie to Gran Turismo wcześniej, nie? Ale co mi tu więcej, nic mi więcej nie odblokowało. Ja kiedyś grałem na jedynkę, na dwójkę to było, pierwsza część. To nie wiem, to na dwójkę chyba trójkę. To kurwa grałem, to tak lubiałem, to jeszcze nawet nie próbowałem na czwórkę, żeby to na trójkę też wygrać. A to o co chodzi tam? To normalnie online grasz w ten Gran Turismo też? Tak, Ty tak. zawody jakieś robisz? O, karierę robisz online, może grać. No bo tam Lodny pokazywał, nie? Tam uszedł na złoto czy coś takiego. Tak. No kupię, zobaczymy. Podobno grafika zajebista jest, nie? Wiem. Wiesz, nie... No w tym Gran Turismo, nie? No zobaczę, ja ci powiem zobaczę, bo teraz mi się ściąga aktualnie i może przez to mi streama wywala. No, bo ci zapierdala tam, wiesz, na I'm maksa no i... pushover, sweetie. Kurde, może ty być. cyce i teraz latają, ej. Ja na przykład uważam, że na Gran Turismo powinno się grać tylko do kierownicy, nie? No na padzie nie będziesz tego grał. No, ja właśnie na padzie mi się nie za bardzo gra, ale kierownicą jak No. jak grałem, to normalnie to jest 100% w drugą stronę, nie? Lepiej. To jest w ogóle co O ty innego. świnio. No i do tego Gran Turismo to jest zajebiście mieć ten 4K telewizor, nie? Bo jak do tego Tomka, on ma ten 4K, a ja na Gigę gram, nie? Ja mam rozdzielczość 1280 na 800, nie? No i takie jest, wiesz, nie jest takie jak ma być, nie? Bo to tak fajnie jest, ale nie aż kurwa zajebiście, to jak na telewizorze. A on to kurwa, u niego to widać kurwa każdy szczegół, nie? Kurwa, tyłek leci, nie? Jakiś... A mo szaty pierona jedna. Try again in a few years. się gra. Ja wam powiem, ale mo szaty pierona. Ja sobie kupię pełną wersję. To weź też I am ready. zebrać You'll te enjoy szaty od this, niej, trust me. kurde, potańczy trochę. Ready? Potańczy. Oj, chyba to przegrałbym. Tak naprawdę powinna mieć Soul Calibur. Na PlayStation 2 grałem. No ja też to grałem. Ty? Soul Calibur, nie? No. H4 była, chyba 4 grałem. Też to grałem.
miałeś ten, nie? Takie takie różne też miałeś. No, Miecze, nie miecze, takie pierdoły, nie? no, w stylu Tekena, nie? Jaka dupka. Ach, pozwina. No, to nie jest You'll wstyd never od be a takiej match for dostać. me. To nie jest wstyd od takiej dostać. Nie? I o fuck, teraz czasem, wiesz? zobaczcie, jaki aniołek przyszedł. Ja pierdzielę. I'm no pushover, sweetie. Jak cycki na to, ale spokój. Jakieś pewne nieporozumienia. Jak było, że nawet napierdalał w klawiaturę. Nawet umiesz kombosy? No właśnie nie umie kombosów, próbuje jakiś ten, ale nie umie szaić, o co tu chodzi z tymi kombosami. Musisz w opcję wejść, nie? Tam wskazano na pewno już 2 do przodu, 3 do tyłu, trójkąt, pół, krzyżyk. Wtedy jak to wejdzie, to jak Tekena, nie? Faktycznie na Know your strzałkach limits lepiej next to idzie time. niż ten analogiem. A to na No analogu, teraz na wiesz? analogu, ale przeskoczyłem na strzałki i faktycznie lepiej. O, ten jest ciężki. Dobra panowie, ja uciekam. No. Do I'm jutra, no trzymajcie pushover, się jakoś. sweetie. Elo, No, narka. ja. Bije mnie. A jak to przejdę, to potem będę miał Try again in a tam few coś years. odblokowane. No, na pewno, nie? Now I for jako business. tam odoję. I'm no pushover, sweetie. Tam odoję, ej. Ten klub, nie? No normalnym ci powiem, to idzie Know your limits okropnie next pewnie. time. Na jakim poziomie You'll jest? enjoy Normalny? this, trust me. Ready? No, a zaczyna trudno to żeby... Kapa.
fuck. O fuck, ładuje mi. O, chyba mnie pokonał. Ach. Ach, się broni, skubany. Kuźwa. Ładuj mu. Mela, ładuj mu. Fuck, pokonał mnie. I can't let anyone see me like this. Jeszcze raz się zagrał. To będzie fajne. No tutaj dopiero masz ile? Raz, dwa, trzy, cztery. No one can stop me. 6, I nie? can't avoid this fight. Forum. 6 zawodników. A, bo to z opóźnieniem. No, jest napierdalać, a tu... Muszę pamiętać. A tu jeszcze ten. A ona fajnie jak się obraca i takie dum. Ach, kurde. Coś tam jej dynda. A nie, tu akurat na tym lepsze. Na analogu. Na czym? Obracanie Na ja. analogu? Nie, tak miałem w tym. W Tekenie, nie? Że dwa do tyłu, trójkąt, krzyżyk, znaczy trójkąt, no, krzyżyk, kółko. I to wtedy jakiś kombo zrobił, nie? I wtedy nie szło tego zatrzymać już. No, ten się zabiera, a wtedy zrobił życie. A tu chyba combo nie ma. I am ready. Nie, no ma na pewno, nie? A to powinieneś w opcję wejść, jak się uczysz, nie? Może coś tu będzie. Na pełnej wersji na pewno coś będzie. No. O fuck. Ty masz teraz na jak? Wolno masz? Do nowego roku? Nie, to co ty? Jeszcze między tym muszę przyjść do roboty. No, między Sylwestrem, a świętami Sylwestrem... Jeszcze rozminów. Co tam są, nie? Między świętami a Sylwestrem te 3 dni to są? 4, 4. No między Sylwestrem a tym po świętach muszę iść do Sylwestra, nie do piątku. No, to my z Tomkiem też musimy te 3 dni mieć, nie? I must go on. Kurde, ale dupeczka. No. Grubo. Czy ona nie jest grubo, tylko grubo, że fajna. I am ready. Get ready, fight!
właśnie laski dużo nogami kopią. This is Mugen Tenshin. Your heart's gonna be O all fuj, mine, zadał baby. murzyn. I can't avoid this fight. Get ready, fight! O fuck, przegrał z nim. Get ready, fight! Fajnie wyszło. I'm sorry. I must go on. I don't have time to play games with you. Ta by mogła lepsze mieć ciuchy. I am ready. Get ready, fight! Kurde, ej, pokonał mnie. Get ready, fight! Ej, patrz, pokonał mnie. Get ready, fight! Kurde, kombo tamtej się włączyło. Ale damy rady? Coś, kurna. Udało się. I'm sorry. Ah. I must go on. No, teraz tego nie zmieniam ustawienia. Będę sobie normalnie I ustawić. can't avoid this fight. Get ready, fight! O, ale to kombo. Ninja. Fuck. O, mój łokieć. Get ready, fight! Fuck, przegrał to. No, wygrałeś. A no, ale to teraz Mikołajem był. Aha. O fuck, przegrałem. Spociła się. Dobra, nic. Ja uciekam. Okej. No. Dziękuję serdecznie za strumyk. Za to, żeście byli na strumiku, na live'ie. Także serdecznie dziękuję, a przyjdźcie jutro też coś pogramy. Trzymajcie się, cześć.